Ma'am Mukurumjari, Notice Window TV Dialogue, meeting Tabiri Bapunam Putram Okjay. Nasi Tamjari Bako Dialogue topic C Free Movement for CoTU, that is Committee on Tribal Unity, versus Free Movement for Manipur. Nasi topic C, Akoi Maruina Nagagi, Tamtina Hatop Kibo Hostes Taruk, Yamna, Kogichin, Pandindra Bahatare, Midung Slayton Hatpik Raba, Taruk Tugi. Justice to Pangalo Haina akan demand tauba loina na akogi UNC maikai dagisu akogi demand mem charter of demand haidare including huzik lairiba akoi deputy chief minister si resign tauba aduga suga mari leinana akogi si phab da chene haidaba kenebi ki mathakta adugumba stringent action thing dokhana bagi role mem ama demand ahum mari yaw charter of demand pisindana kanna leiringai cherak sida thade ko jani ani fazilak torabane almost ani haibi yarabani thadoki thokibdeki megi 13 dagi ngasi phawba government gi maikai kadi gum phawba Miam Pena Bimong the Tabuk Pekatabana Madam Oirakanda, Kugi Nagasingi, Makai, Tongan Baku National Highway Tingit Minute, what he perform Mam Laiduna, Hosi Kampupi district, Akoiba, Lambising, and Duka National Highway da, Blockade of Wanakan Bunamotegi, anything the Lapuna Madam Oirakanda. Mioibana akogi nong da changdraba yadraba sana thaknaba hidak langthak aduga lalon itiki potsing si moi de yawaktapana warakpana maram oirakanda masi singe amata huji hi yausilakpa ngamaktabadagidi movement tawba yahlu athingbase handok halu haina pung nipu nipan gi ultimatum pibani tarik 23 taina 18 phawba masta ultimatum si pibani asida kaikumba government gi site gi connection lakhota taragadi democratic oiba makogi maikai degi kongjang mayam ma changsilakani haibasi CoTU gi maikai degi tholakpa kogi statement ni aduna Housing Lakador Posi Tarikun Mapan 48 hours of Ziglore, Lord Matunkida, pre movements the CoTU Zikanano, Haimatamda, Akogi, Hek Horakpadegi, how night at Maruina, Lailon by Fagi, Toku the Toki, Badugi, Akogi, Nagagi, Makedi, Huzik Save, Matupian, the Pegi Mazus Sespang, and Habagi Portimalade, Aduga, 100 Megitari. Ahum 2023 digi irang tholok matam da chahi ani ahum sigi matam sida tongan ba mokoi gi maikai digi lokhalak ki steps ngai ta shutdown to ba lambi thingjilakpa mayam ama torakan da khoi ki lambi thingbagi adom hauraga lakpa kambu sing hai tare asi singda mayam sida hanjin wahalakan da laba adugumba mokoi gi hainabi machet oina khoi gi yam habitual oiraba asigumba group sidagi hauzik moida palaraba matam da puna maksigi awaba nanga kana kudak ta handu oina yamna boloiba adugumba ai gi sigi demand Tamakanda, Pung Nipuni Panja Tabani, Masida government de kari response lakani aduga masi kamai ta phom thui habin tingbagi pot myam am lae government of India amasung government of Manipur na masida kari medium changpham thui habin tingbagi karam na response tarokan habigi pot myam am lae aduga akoina point to be noted akoi ningsing ba si freedom of movement habisi koi gi fundamental right ni aduga Manipur da su peace aduga akogi normal jese restore tawrna bi damakta yamna maroi ba essential step forward amadi oiri bani hujikse adubu hujik debate sam intensify oirakna bagi masam oiri se karigino hai matamda CoTU na demand tawriba haiba organization demand tawriba akogi free movement ya halu haibasina akogi presidents ona Logodoribra, Habidi Kainu Haikan, the state, the pre movement, Yahalu all across the state, Habisi community, Mam, the Gay Lani, Makuna Tingilaga Tambako, National High Mamida, the Tokasin Yada, but particularly a community, and the Sungas at Payada, the Awabas, I think, using a lady. Aduna Masides the come and give a response like I don't know Habigi Pose, the Makna, Sigi, pre movement for CoTU versus pre movement for Manipur, Haibani, Manipur, Prazapuna Moxin, Winamana, Satokasin Yada, the Awabas, who's a power, the Home Puzzle, Abasamayamna, Face the Roka Quiz, Mayok Lady Bani, Aduna Hojiksi. Free movement si selectively grant tawgatra nati harakanda akoi giloina ba entire state the equally restore tawrakatra haibu wafam lei housing asi maksu akoi irang thoe masidai da mayam tholaktana akoi gi kangpupi gi state da police ka security force ka mukna dana akoi gi hairi ba ngasu kanu si blockade si prolong torpoi makhata na sum sathabagi masidai da government gi husik pau ma gi yana ba pose lei tribin dana masida irang thoktana mukna ba ge chongba akoi husik viral oire pau da mayam yaudana leire duna makhata rakpa chatharakpa akoi gi step sing da kari sigi mayon se lakadori aduga Manipur gi achauba akogi kanosi community khudimuk chatpe abagi free movement laitri aduda makogi sigi demand sida akoi government na kari response pe kani kamai torakani haiba wafam jini ujik leise maram di kaino haikanda kuidring rang hanche kogi June gi 21 to su moge yana ba pura kibde shut down to budum nungala kan dum pung mari fa dum government gi asin puri hena hando ki wafam su leibani haitare ana sideida sigi matang da ne koi da ngasi khana nei jana pokocha basi khana nei nabda saru ga bina bai da makta kogi studio da huji election duna lebidi basi ahana maktada kogi former acting chairperson MHRC Pabung KHAIDEM Pabung Taram Nokchari ani subdelengsin bidi basi kogi kanogi kokomigi spokesperson su 14 years to gi kogi bensu oibiba kogi oza
SHANTA haidar oja putaram nokjari aduga atenba matam gi manungda akoigi social activist oja NANDO LUWANG join tawbirani ahan mese pabung lakjege pabung huji ore phibam sidaida makoi irang amu haudana hujik se blockade se tenjin nabe makha na chatharak pai kan akoi security force ka mukna dana khotan tawbagi pawsu mayam am huji akoi hujik fo leire haitare aduna hujik si government shutdown handoka taragadi nataga shutdown handokoi matangida lenga na kari frip lorok pa yai kamai torok pa yai habo fam sinai tare kamai thambiding pa osigi topic free movement for CoTU versus free movement for Manipur. That means free movement for Manipuris. CoTU na Committee of Tribal Union have some sections of the tribal people based in Kangpokpi. Asida taubana moigi free movement jahalu haiba naga organization singna moigi micham taruk tamthi na hat ke ba makka hat ke sing adugi justice piu mara leire haidana haira bu bhawda phabangamde aduna achumma puraktri bhawba akoi lambi thingani haidana thingakpa mado CoTU na akoi chana thana ba purapo khalakpada tawri bapana magache free movement chi tawba yade haina hairakpa masigi trade na balaiba asida Manipur pumbagi oina national highway da particular community kharati more particularly an madamaitai se national highway da ani makta the state highway sing chanpur tana chapada amama tawada masi yadadana laeba eje for the last 3 years free movement chi laitawada na tawri sigi maraktana bachi thori ipse adu yanan mada kanamtaki michanga du da ge wana tawada. What is right to freedom? Say Article 19(1)(d), freedom of right to freedom. Sigi chapter sidai auripche 19(1)(d) da to move freely throughout the territory of India, either to reside and settle in any part of the territory of India. Haibanaba. Laibigi to mathamgaro hojik momengini 19(1)(d) se. Machi law na piribita reasonable restriction ama leiba natana law gi oiba thingba ama leiba natana chumne gi executive order na administrative order amana thingba yade abako hoi ngartangi prime minister la kadori rami sura chief minister kadora ngata mini manga tang le piu haibitun amani ko adu bauda maram chadra dai khoi dum muknari mi kari chief minister kadori natra du chokar pung ama thingba yabra yaro akoi court case chatpan machine noi na to bu yaro ebda mo sa du chapi garo ga ni tawre ba ko adu ma akak na mi khal tha bu su chum de ba ei warge tha ba to por tha da bu su chum de ba sumai na maram chana athing ba le ra ba kan da reasonable restriction le ra kan say for example hai lambi du da curfew tawre hai lambi du da sa kai jungle gi assam da nong akanogi ko gi lamsa samu ma amunchana lambi chape adre si matam gara mache clear to udre bawde chakan haina adugumba aduga ko natural calamity thokpadagi lambi ningkhaire adu tawre mache nongni ni chape aro haidna adugumba gamen na thingba odara mathoga adu natragadi lambi thingba yade ba adubu Manipur je for the last 3 years sason che leitabani na fail oirabani na leirabasu maming do oibani na adum che che permanent movement thingba dauna la poche aduna high policy law da high body adugumba lambi thingba se law amana thingba natana chumnegi administrative order amna suya de ko supreme court naga high sidi lambi thinge har body law amana thingadabna law amana adu lambi thingna bigi law amaleraga madu thingba natana chumnegi police kharana executive ki kharana head of department na sila misi chatpa yaro haipchi mai kidi yade abko adu law chatabal lamni na de sina adu chakano haire ye police ki bsm na chakano haira sam japna haira ga sida tawri aba law le tabum lamni sigi mana tawri be sigi marak chida kadore hojiki CoTU na tawri be se adu gi mamangda CoTU gi mamangda naga micham taruk cannibal haitare tam thigaraba aduma cookie gi maraktagi
kuki cannibal terrorist tam thina mya mi phun tawba thak nim khai ken ba achibu to strike terror in the minds of the people achibu terrorist ko yabako adugumba angak pa phangna sathina miot mine tawgaraba myan mi phun tawgaraba ase masigi mioi ba magi lamcha sajan natraba khula tawgriba adugi justice piu haina haiba sida nagagi group sing hai tare UNC ansam etc naga people organization chingba mayamna justice phangana bidong piu ase mogi demand se maram sarap taw khara le ba ko lambi thingma du budi chumi general waina aina yadabu su tawri si karigino mihat padu aina hatpani na haire kuki jo council ki ne haiba chairman amachunga te member mari mayam press conference ta phamma ga hai gre loirabani ko hari ba naga taruk hatpado ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯦꯀꯣꯇꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤꯒꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯖꯣꯀꯔ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯅꯤ ꯖꯣꯀꯔꯅꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯩꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯗꯣ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯀꯦꯁꯁꯨ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ NIA ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯥꯔꯒ 164 ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯗꯨꯔ ꯀꯣꯗꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ BNSSꯇ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ confessional statement in the before the magistrate concerned magistrate aming mamangda magi masana yare na haidok chabado aranba tawba confessional statement piba pot adu lauraga aing matungina police custody or jail custody na chingma pirerga makata ba investigation thabuksi chatharaga damne adu punamak ado cheng na hairaba aduga moi taruk siba adugi nupi ani na hairaba aduda adu tawba adugi kuki nupi mam duna kuki kholai barba militant na singnigi haiba adugi lailon wa pheiga adu dugi village kobam na adu hairen phong na hairen adugi honorable member NPF ki luchingba awangmo ni mainamu hairen matam tarani thakai mangda police na karim da khangde aibasi police na mislead tore honorable chief minister da home minister da loi na khangmam thokpana sim khaisi jaban logdabra ju jaban logdam ta khangde na haire adoi di loire hai khare ko then amukchu honorable deputy chief minister ani subha deputy chief minister losi di khona hairi ba naga innocent taruk hatpase masi kene pigi thangboy karaba kipgen maming Elias adudu kauba asina lusingba party ni warisana bada yauri ba su da yauri ba adugumba act of terrorism moi taruk hatpi ki pharaga hatpi ki thabuk tawrse kena piche nei haibese north east kanoda light ta haireba ko aidi sidabu ta de moi north east light ta ne han kupna bu phongya ba se na haireba sarkar da yauri ba deputy chief minister hairiba thangboy kare na boy kano se kipgen se magi nu pidi kari oiri micham praja amara nate mai nu pidi number 2 position da next to chief minister deputy chief minister ahanba ani lebe munung da deputy chief minister ahanba wariba nemsa kipgen gi honorable nemsa kipgen gi this honorable haigadra kuki leader terrorist leader si lairabana bas aine yada ba phone na base Hanjan Haigare, Article 164 of the Constitution of India, Governor Chief Minister Khali, Chief Minister Haibi Matuna Te Mantri Khali Lere, Tuda 164 Tuda, close to the Karehare, all the ministers are collectively responsible to the assembly.
minister punamak se responsible da moi ke responsibility se legislature da lere legislature di kana people ki representative ba that means moi ki cabinet ki responsible se to the legislature that means to the people of Manipur haibana ado di cabinet minister amana aran mama tawrabo huran mama tawraba MHRC tawraba ado khudak talok to horaga mabu warak pa natraga di the whole cabinet se haibu crime tu yabani haina laune aba mantri manga di manung da mantri amana terrorist ki nupi oraboi di terrorist ki lautuna ba punamang atu mana yawram ba yabi ki pot ama chaw na leirabani na punamang acha chief minister so atopa deputy chief minister so atopa mantri home minister so aduga kari atopa minister manga subudu su pulap na collectively responsible na moi chi pulap na norok taragani papta haragana loda haragana they are all criminal the sogot pa terrorist the sogot pa haimi chi oragadam na ba aduna adugu mugi pot ado leina hojiki sida ha CoTU na tore korang na tore lebe adu kharbu lam na bethangi sine CoTU oiro UNC oiro tawriba aina yadaba thabuk tawriba tu kana na tohli game ni mi hat padu kana na yari proxy wadu kana na tawri Manipur government na tawribra Manipur government na ngamjada ka central government na phone hekta mitai la lauba valley ga la lauba lochana ba tawraba jala naga chumanga kanbani mitai ga manabani indigenous ni moich lochalaga loire hai dana tawrib jala Manipur se india manung da adum laige na saruk ahum thona khaido ga tawrib khaido age na adum manungsin handraga lo dadi 163 gi matung 363 gi matung ina lo na thugai bangam drapsu maje gemen tawkhibani na ado chu noi mache nungsin na da na adum nami kothok na da nanga kakthat na da hatok na boi di noi yana da noi na khaidok chabani ko haibat ta halaga khaidok na bagi tawri ba pola ba aduna CoTU na tawba adagi amana tawba amana tawba toga CoTU sa dungare moi na nangai tawbu duna dum ya ba kangpukpi phawraga chatpa se maite chatpa ya handrimni adaga teta hojina mungna ga chatpa ya drimni sumaina achosanpur chatpa ya drimni tawbu matamduna dum ama oinleraga hojikti noise sathi bani aduna haidramogi muk mathakta leiba naga senapati romda awang thumda leiba itare aduna muk thalakpadadi moi asemu do haire do freedom movement se lo na yabani tawam tawna hojita maro lo le noine tawdi lo na yadabana tabana tra adu atopana tawraga na do haiba haire ba singche moyani ge haina ba khona ba sida aina la ni first round aro be da ni bi government na tawgadamna government ge yam chatina soiba bana mihat pa leire masak khanga bana tro mihat pa se masak khanga bana mako kana karam mahali bawal leire ba ni aina khanmadadi investigation du da yahunda bi wadana ba achi loina phara ge kholago mihat pa singdo moi tare ni moi ni pa ni moi tarama thoine ko loina phare adi ko ki joge leader lautok pado aduna approval onana ba ma chu phare logi matugina to bom tok tawrani aida no ban no shutdown aduda no naga adu haira roi mete na adu haira roi phare adu di lanjel lo chana ba tawro haidana tawraga BJP gi mai pakcho wai bani na hojikte adu na ta bachida mayam na karela simtang haira ga lore hoite mina haibadu ai haining dana hairam ni ko garibi hatau bharat bachao hairam mado hojikte BJP hatau Manipur bachao haidana sa angang amana haeba ko aina haiba natte adu potu aina haining ba si phibam sida la eba Manipur kanje harade BJP hatao aduga Manipur manganje harboidi BJP bachao aina haiba da tare eba subject to correction si aina haiba natte mina haiba okay papa ada hujik se ko ge public na so haina de Manipur kanje haita di BJP se lauthokro lehelanu haibe wafam de la en maram di government tawgada ba thongdang mayam se parak tabasina akoi gi KJ sina so hai kre on behalf of the murderer haitare terroristing du gi behalf ta murderer da moina phongto e adum moina hatpani hebe ja haire kai men be herakun haima to nakan khudi makti gi thingjilakpa aduga nongda changdraba yadraba essential commodities aduga lalol itiki da ji chaungna akoi gi khudang mak ko sathina sotharak padagi makoi da awa ba chaitheng no phangak padagi di lambi thing bada adom lambi thing ba haiba pot simagi adom akhoi di
aho boy da galai da ba kangbu hai tare 2000 hena su mek seng muje 23 gi me gi ahum dagi sigi kangbu sina mayam je wahalaga dum lakpa lambi thingba haleng draba dum hawraga lakpa kangbu sina haujikti hai bana kan ya ge te loin thingilak matam sida free movement ya halu hai bagi yamna bol ba ultimatum thare se ko gi 48 hours dai da loina mak se ko ya halu hai bagi poni otherwise moi democratic measure da changsi lakani hai bani adu bo ngasi su moi na hai ki democratic oiba khongjang da measure da changsi lakani hai badu moi gi hai blockade prolong tor padi gi mukna dana ko gi launa dana ngasi sipai ka security force ka to bai pose mami se ko adumak adum tari hai tare adu nai oza santa lak se oza kamaina thambini masi gi phibam sidda khoi de gamena kamaina yeng pai kamaina respond torok pai ai habasini chahi ahum se mayamna leidi tonga tongba community singna free da chat padu chatning ba gapam se torok la pdu gamena uji pongam phanda ba na chung dana lakpani aduna huji kotu gi demand government of india adu government of manipur masi kamaina meeting jang pen khanbi akoi manipur ne kano se government se at any point of time blockade ki issue se moi phasana handle so tau gi deba at any point of time high court ki order le so ama le so tau gi deba hande ki government ji so blockade ki issue se ma phasana handle tau roeba si ai oina khangje ai tare ko mar mai ja ke ko historically so e kano khale evidence khale ai ta si se ko akoi gi kano se hoji layer blockade se tau ding da 2004 2007 ki karak se da ko 234 days ke akoi blockade ama thengnai ba aduga 2004 dagina 2007 bhaudane banje 110 ban ka weba ko 110 ban nearly 110 ban kawi lifeline number 2 ga 37 jida madu matam da pan malenga to adum yenga wai sanari khonari adu tawri ada tawri tawraga dum lifeline jing je khara ka ni convoy khara pi ba khotpa tawraga open noina citizen gi keno se right se phanghanna ba bjp wante government am tan hona ngam gi deba si hana clear oi se ba ko congress ki su bjp su sapane ba ko khena ba kem lete maru oina तारंदो नि होरेन हेन फजना हागने खले पॉलिटिशियन में हमजिना मथौ जे सुंदौ मपुंग फाना पांथोक सोंगम गिदेव मरम याम लेरम बे को अतोप मरम जु लेरम बे 2011 दा 120 days की ब्लॉकेट हम तवे को 120 days की ब्लॉकेट से नागा का कुकी गना वाइस वर्सा ब्लॉकेट तो नेबा डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेशन की अमन डिस्ट्रिक्ट पी वाई बे अमन पीडीआई बे तो अमन फॉर्मेशन तो बे तो ने अमन हम दोन तो नेबा को न को सिमिलर को देन 139 days की अमा 2016 17 दा अमसु लेको मसीना यूनाइटेड नागा काउंसिल ना मसीना डिस्ट्रिक्ट अनोबा फॉर्म तौबदगी फॉर्म तौबदो हंदो ओइन तौगिबनेबा सिगी कनो सिनेबा 16 17 की ब्लॉकेट सिनेबा बीजेपी पालगांदा बीरेन सिंह हानबा गवर्नमेंट लाकोदा खुदक हंदोखिबा ब्लॉकेट से सिजिनेबा सिगी कनो से 139 डेज की ब्लॉकेट सिनेबा को सी मतुंगदा लेसे कमाइन तौगेदा ब्लॉकेट जी कमाइन तौनो कोई ब्लॉकेट सिंह जी कमाइन तौगेदा मागी ब्लॉकेट की स्केल क्या साउंड तौई कलाई काय भोग तो यू नो लेरे खुलग योब्रा योदब्रा कम्युनिटी दे टारगेट तोब्रा सी स्केल से सी मसी जे इशू दुने डिसाइड तोवे को अदु मतुंग दा मागी ड्यूरेशन क्याम सांगना तोगदो जे तोदुनो आइ जे ब्लॉकेट तोबगी मरम दो अदुने डिसाइड तोगे देन मसी लोकलाइज इंटेंट ओब्रा नत्रगा स्टेट एज अ होल ओइना पूरीरा नत्र कम्युनिटी आइदि नेशन हाइ तारेने को कम्युनिटी एज अ होल ओइना पूब्रा है जे इशू सिंग डिसाइड तोवे सिटी अजिकते मो कांगला तोंबिगा गंगी भाई की मरकता नसागी नमदिलोंग विलेज हाइसिदा अखोइगी नागाने हाइजब इचिनाउ सिंगना कनो द कांगपोपिरोम द पोट चटपा थिंग पीबसी मोय ngasi थोलागा तौरिबा मोंग से सिजे सिगी मोंग सिदि नसागी केने अखोइगी गवर्नमेंट जो जे हाइबिग्रे को अखोइगी मणिपुर की गवर्नमेंट से न येंगिबा मियाम द येंगबा मियेंग से नसागी 2004 दगी होरगा अखोइना मरुइना 2000 स्वाइ दगी होरगा 2001 हाइसने जुन 18 मतम सिदगी स्वाइगी जुन 18 की 2001 की इशू थोखिबसे स्वाइ मतम दगी न हुजिक फाउसिदा पालिबा पॉलिटिशियन अमतना मपुंग फाबा मणिपुर नुंसीबगी मियेंग दा नत्रगा मणिपुर की इशू जिंगजिबो कलेक्टिवली एज अ मणिपुरी नेशन मोइना येंगक्तबदगी नागा अमसुंग मैते अमसुंग कुकी तारे इनेजे से हना हाइगेबको अनिसुदा मालेमदसु सुमाइना डिवीजन ऑफ केनो केनी कम्युनिटी नत्रगा डिवीजन ऑफ केनो जे थोकिदब नतेबा से केनोगी अखोइगी ईस्ट जर्मनी का वेस्ट जर्मनी का केनो तौना उसिदा अखोइगी नवंबर 9 1989 लेको बर्लिन वाल से कमाइना काइगी दो अजकी केनो सिगा येंगनाजेबा कंसागी कुगी कांगबुसिना मोइना अल्टीमेटम अमा थारगा अखोइगी केनो कंगला तो मिरोम चंगकनबा कांसेप्ट से सिजिगा नसागी बर्लिन वाल दी दुगा खेति खेने अदुबो
aina ngasai jaba sakar si na kaim torok terabni na adai kuki gi apam su moi su apam ba khale rambe phangdre naga gi su apam khale adu su phangdre adai meitei gi su apam khale ko adu su ngo phangdre akoi na pam si majorly piece ne ba ko adu bo akoi gi su piece se 2023 gi matam dagi pali ba lengak sina torei ba thodok mayam se yengma matam dadi akoi gi su apam sung phangdre lo yai ko phangak tra na praja sing si waram ne ko asai gi organization gi level gi yengak tabi adagi kanana kai lauthoi buffer zone na karhino kanana kai nga I kalam lono SP na kanano kaim taka wa tar ne si chaela di warak wa ba hengalak ta ga di sauning wana mapung phara di hengalak pane ko se sigi pochiga manaba ma haja ke November 9 1989 da ko Germany gi bureaucrat amane ne mana ke nong khal law thok da soi gi public protest am la ba tare moi is Germany da ko ha di kano gi political government si masi topple to ga new government form to da ni ga ne sumai na khoi si le na moi is am la ba tare adu matam Berlin Wall ne amale me ko high level Berlin Wall je kamai to ge da 1989 की मंडे डेमोन्स्ट्रेशन है नाम ले मोई कंट्री से को हाई वो मंडे डेमोन्स्ट्रेशन से दा ईस्ट जर्मनी से हम कन्ना पार्टिसिपेट तो है से दा ममिंग से हाई वो थोकते Socio-economic है बगैर नो सीना मोई ब्रोकरेज सीना मिस्टेकनली लाइव प्रेस में दमा तो मतम दा को माना सोइदना मसाइगी माना हाई वो मतम दा मोई ये नियम ददी मीजिंग से असोमना कंदा वेस्ट जर्मनी दे चप्पा मतम दा हाइदी अखोई हुजिक थमिबा रूल एंड रेगुलेशन में आमाय तारे अखोई स्टेट तो को सिदा आर्मी दगी पास लगदबनी अदु लगदम बंकर दा तो चटकदबनी सेकमाय दे नोय कुमगदबनी कंगला तोंबी लानगदबनी गायने हुजिक चीफ मिनिस्टर ना हाइबिरिबा अखोई गी कहनी कुकी खरदी एयरपोर्ट फाउदा दुमिरा लाइन चटले गाइजे मखोंग न फ्री न चटप ओइरमद्रे हाइजेरिबो को बंकर गाड़ी मनुंगदा पुरगा लानबीबो ओइलेरमेबा सिगी रेगुलेशन में आमजे तौरगा नोय असोम चटप यानी न इस जर्मनी कांगमुना वेस्ट चटप यानी न एडमिनिस्ट्रेशन जिना लाउथोके तव मतम दा लाइव प्रेस मिटा माना सोइबदगी चटप यानी न हाइबो बाय ताको हाइबो दुदा प्रेस अमरा हंगबदा करम कांदे नो हंगबदा इमीडिएटली न पल्लुदगी सुमाइना मोप अम लागा ngसाई बर्लिन वाल गा जे थुगायगा एडमिनिस्ट्रेशन गे मवा लौदबिदा चंगिबदगी इस जर्मनी वेस्ट जर्मनी जे अमखक ओइरगा पुनगिबने बसे सी कांसेप्ट से आइना मसी ngasi पुथोरै जे काइनो हाइगांदा अखोई गवर्नमेंट जिना लौरिबा स्टेप सिंग जे not satisfactory for any particular community you are not satisfactory whatever not satisfactory se kamaina oi ga ganda native tribe lai ba mayam se khoi sida thengna chang ba kamu native ai tai ko moi gi native tribe lai ba sing sigi demand da aina sum khan ma da han lai minor pa sing da separate administration ke ka demand to ba kamu se ai wa khan da di ngasai gi manipur gi pa level ngak sina matang matam sana 2008 की सु एग्रीमेंट दा याव नोंगै पाइबा सिंग जुना खुन gi निंथौ सिंग जे सप्रेस तौब कांदा मोइना कलहौदबदगी खुल gi निंथौ सिंग जे सकम ओइबदगी तौरपने लवेबा अदुना त तादिंग असि असु याम याम मीना कनो भाव थोलै से खंगा तोंबी भाव चलगा खोइ सिरजु सिरगे सि भावदि खांगमद्रे गायना मोइ मी चाम जनि ये थोला असि खंगा तोंबी जे खोइ जगा यौदरोबनि नत्रा मोइजु अखोइ से कन्फ्रंटेशन फंगने जे खंगिने नत्रना नांगैदि चिन्जा मपुंग बाना फंगिङैदि खंगा तोंबी भावसु लानिंगदे खंगा तोंबीदगी लांजननुगिबा मीदो फारगा तौमा तनेबा अदुदि लायना मी न्यू कैथेल माबीदा सोआ गनि कैथेल माबीदा अंगांग अनि ख लमजेन जेन मै सिबाई लमजेन जेन मै जेन ओना तेने कैथेल माबी चंगुदो फाजलगा मु वहंग पाहुंग तौदना इवन नोइना होनजरिबा थबक सिंदो माइ पाको ओजेसनु गाय बोर पिहलमगा थादोर इबनेबा कंसेप्ट से हम थिंकिंग अरे बोजिक से अदुना अखोई की गवर्नमेंट जिना कसाई हायर लेवल दो ऑर्गेनाइज तौरिबा ऑर्गेनाइजेशन सिंगसे याम फजना ऑर्गेनाइज तौरिबा से समना हैदा अखोई की कने मी हातपदा ऑर्गेनाइज तौबा ऑर्गेनाइजेशन को से नान की अखोई की कनो दुना कुकीज ओ काउंसिल की कामु दुना अखोई की मी गैना हातपने हारा बाउदा गवर्नमेंट ना इवन इंक्वायरी तौबगी दम फाउदा मागी मथकता कहनी नोइना नॉलेज ले अखोई मी आइजे कना कना नो लेदना जनरल इंक्वायरी में तौबगी नोटिफिकेशन बाउ सरकार की ठोकते हाय ताने को सुगुम तौबंग मक्तबा देन अखोई की लेंगाक सिना ngसागी मी तरुक अमा हालगा पिथोरपसी सिगी नेगोशिएशन दा अखोई की लेंगाक मतम चाना ब्लॉकेट सॉरी किडनैपिंग एनकाउंटर किडनैपिंग सिगी मेजर सिंग से लौबी दबदगी ngसागी खुन अनि तंगनबदा डिप्लॉय तौबिगदबा से पुलिस फोर्सेस में ngasi मोइना मरिन लेना ngasi दि नोंसुमदगी यूएनएलएफ की लेबे चिनाव सिंग दो लौथोक मतमददी हेवी सिक्योरिटी डिप्लॉय तौर पुथोइबा अदे हनुबी में आमदो टियर गैस का कापी दे तौरिबा कोजी का कोलेन गदा अटैक चथरक कोन मिसिदा पास्टर अहुम सिबजिदा हाईवे दे डिप्लॉय तौबा फोर्स में आमदुना मतमदुदा चटलिबा मियाम दुगी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी दम लोइना लिलोन वाईफाई का खोंसाल गल जे हाना दे प्रॉब्लम लेरबने को कुकी गा ngसागी हाइबा वाईफाई खुनगा
liang mai khun ga taina ba jaga sing si the security deploy toraga moi ani je matam khara buffer thama kan da khabam da na ba khona ga da ba tok satha ga da do sakar na tawuk da ne ba sigum ma yam tawuk da ne na sai miyam jina ka ani hoi gi sakar je mo lo ta bi no gi anu buffer da ka re hoi gi di akhoi ga moi go ina wari sana ja ge moi pam je kai no ga na akhoi na makti hapra ga na haining bagi image ma la ya bu jik se ko hai ba po cha akhoi gi meitai jing na idp de le bu jing na maruina meitai idp sing na chochanpur rom da dolai thabi da adugi atopa jaga da thong lobi da nampu da chang na ba kaya ra khona gi le ba akhoi gi meitai idp sing na ko matam du da moi na torok pa action do akhoi idp da akhoi gi yum yeng mo changan gi da do same case ta ngasi du moi hojigi civilian jing du da so dum chathai ba adi kangpok pi da la ba civilian jing da chama na process chathai ba adu ta di akhoi ne yeng do ji whether sarkar sina government sina akhoi gi ngasai gi akhoi na de hari ko kuki gi kenona 2008 ki su agreement da leiba arm group sing sina move to political agenda mayam du da kuki politicians jing je yaurga separate administration ta le na whether every people in accept or ba to dribra have du ne ba main oina ngasi uriba confrontation ja sidi iseng jeng na da manipur government na kotri kotlen da sokhiba mi ahum dugi hatkiba mi ahum dugi mi pham pun to bangam da ba matam changba then ani subuda ngasai gi liangngai gi mi taruk tamthina halaga puthorok pose sigi matang da inquiry toboda thama changsalak pose thama hendor aba maya changsalak pa sugumba public ta assurance assure toboya ba chinna taba assure toboya ba thabak thorom amuk to uttaba sina ko siguma confederation la ko ne lawe ba aduga ay loisala ko da first round in hygienic is there ngasai gi history ne evidence ni ko administration gi powers mana function tori ngai mana ngasai gi mathau du utli baudi administration powers leibe ai ko adubu administration powers masu limited ne ba if public na yarakta ba numit ama yaw pa numit de ko sigumba confrontation je nakan nama ka da na te atopa nakan ngasi kuki singdo chang ke na honak pai wani hayeng ngasai gi namdilung gi village na amu moi so chang ko ya da na ba akhoi su confront tong ni changjan ga ni ga na thola ga di community confrontation amam ka ta doi ne ko si tan bagi responsibility se state government na sum lobom to e na is point tong je okay za yamsen thambire ozana hujik se khodi for the past many years hai tai tongan ba political parties in lead to ba government me amam chat kre sida akhoi gi lei diba tongan ba community singkina community singke up to the expectation and satisfaction of a particular of any community irrespective of different communities am ta khaidok tan hai tare maite ugera kuki ugera naga ugera ban gi issue boy tar su doishan na ba yana na mong da akhoi gi handle tok to pot to mami du chaung tar la ko dong si su dum tar hai ba gi akhoi gi wafam sima dum lei hai tare duna hujik si matam je changjila amdana hat ki mi sinu gi justice tali aduka alongside UNC gi su charter demand specially kan mari leini ngasai mamang ju panja ki ba koi deputy chief minister resign to haiba gi pot ama ma gi kano da koi gi ma gi mapuroi ba ma gi husband je kaino haiba su leire aduka karamba side ta ma se kano tawri bna favor tawri bna haiba gi pot si se yam na chaung na questionable ora kan mahak se lokthok gadami lenga ki pardamu hen ba yaroi ma se move to gadam haiba gi ofam jo chau pot am khak lein hai tare adan hojik lai ba po se da kano si movement yahan basi free movement yahan ba posi ama khaktang kotu na hujik tali posi masi se justify oibra madam fundamental right ne koi gi ofam khudi mangta move to ba duga koi gi si thingjin ba yad ba fundamental right oi taraga su manipur yorok ma tam dadi in case of manipur hujik te koi fundamental right to ek tahi hum phara irang je horok pa dai kanglup amadi madu purana sumphang phangdana lei ne hai tare madu sungya yadana acha sokbo question namni adona masidai da lei ba across the state across the manipur mayam ki koi tathok asen tongbusi loina makse koi restricted oira kana thamakanda hai ba pot sidai da kotun toriba demand sidai da masi pot justify oi de na hangboi wa hangduna koi tongan thamra kanda masida kai gumba si gi selectively movement si selectively movement free movement enforce to gitar le hauri ba ko gitung public sin gi confidence undermin tong boin thoka drive se so bo hangam ne ozana dur lak tige oza odai ba phibam se da government na kamai yeng pa yaina ubi kamai thambini hoji kotu na national highway da moi di chat ke mi di chat pa yaroi hai bane ba yam sam hai moi hai se masi makhoi gi mapangan kham thing na sondar bagi akoi gi ayo wi du yobar kan da phongdok pa wapom ne na khoi lobe ai ba aduga ani subada moi si ika yam khangda ba gi wapam ne miyoi ba moina natraga mungnari bista natraga achangba lan masunai ne na khallagadi mada lan gi chething khara phitang phongokpada khangba ngamdaba tingthana oibagi wapam amane ba moina togi mayam de ningsingo moina ningsing gadam ne hoi national highway da blockade to basdi aina su ade akoi di handi su madu yad na lakba gambu ne ba
aduga pulaki oina sina common sense taneba adubu haina bam leba achumba haiba po achumba singba sina ka mami tanga gadi mai thoba tonaren if justice is blind takes an eye for an eye na mai bedo haidi tawgoda ba achumba haiba po sina amatu uraktab dai mai thoba tong adune ba torise justice speak the government sina mai nakal lam pura lai greba si kadori ga si chonai na gidreba akoina hojiki kotu na maruina kotu ji kuki kamudi gi represent toriba kampune ba ningsing bio hauga irang si me ahum lising ani kolum dai hopo matam da na khoina thingbadagi highway blockade mak natraga suna khoina thingbadagi na khoi gi area da haida highway haib dare ne chu champur daga khoi supreme court gi judge sang ba ya gedam ne ba supreme court gi judge ama kari gi no maitei ne habi chang ya drim ni ko ani subada lok sabha gi mp ma chang han gi de ba maitei ne habi dam no thingbadagi ahum subada manipur gi chief minister se maitei ne habi chang han ri ne ba mari subada maitei se chai ahum hena highway se chat pe halakram ne ba hojik naga su chathok jasin tawba yanadre na ko noina tawbadamak yaba noina miji free movement national highway je noi gi ahal lamana thamamba akogi yamna atangba lallama khudol amadong naga lokhala kamai tawbi no national highway si kotu gi aladin gi lem nate ba aladin gi lem madi khoi thu podo lem da baiga thu ba magic lem haidare ne ko aduma nate ba national highway ji kotu nadi committee on tribal unity nadi mokoi gi aladin gi lem ni masi haraga sarkar da thap to basu yarani maitei gi hen basu yarani naga gi hen basu yarani kana khalam bado madu hujiga du gi chapter du madu close tor po matam ne ba aduna ne moi yam thina wari ji ji moi to jur ba lang ne moi to jur du gi boomerang effect ne ba akhoi gi nong thak da tin chikala mai tai ha bedo maduni aduna mokhoi to bu moi khanggadam ne aduna kotu na mokhoi gi kuki sing ji gi kham theng na warak pa lan ji lan phajana halak pagi akhoi gi maning halak pagi chap cha ba kino ne ba moi to se ada moi na huji dam kharga mui hina ke na ka moi na hau da gi hau na huji bagi muk pa moi na hau pa sum chat la ya ba akhoi government ji sum chon ba ada sum hai ba ya mi na ai na ya gi yau roi to moi dum hai ba sum ya ba kuidri hete ngarang na ju de akhoi gi kapu pigda gi deputy cm gi office ma saba koki gi deputy cm du cabinet mifam du car mang di yaw gi ha jeti ya ba moi koki na phaj lo ya ba ko koki na bu khasila ga di government da to da na ko moi gi phajin gi na ga na phajin mi dam di moi mi halu su ko adu nam na thado lo ha ju government thado pa hospital da rims da khoi la ke laing banui chu jam bu chang bi aro te no bu chang bi aro khoi di la ke hai chu government ne wo ge changan ba nga se changan ba sum hai ya je ko akhoi gi ana ba yeng ye praja mayam yaw hore ye irang khra to takai wa ka ju rims khang di jinim khang di tiar gas no mai ga da ka khai ba moi na hai gi sum ya khalak ba da government se ma da moi nunga ka pak dok tor ko ne ba tor ko da sai magi mafam du da naga su ching de khunda ba ka bu ni moi blockade to ngam ba mai na kana to ngam ba naga su ngam ba ka bu ni na koi gi naga su blockade gi experience am dai bani sahi 2016 gi koi gi November 1 dagi 2017 dagi March kun bau numit cham kun cham pan blockade to bagi blockade ki experience lai ba mi ne ba koki na 92 days kadani blockade mang sang to gi je hata gi sei ohum je na ta ba ko adu gi experience lai ba ni na blockade gi matang gi di hata koki ji khara maitai daga di khara to khilak be ko khoi ta pak lai mi na adu moi khara maning halane adu na moi na ji noi gi kano gi khoi gi notice window gi topic se ga chi gi wei bi ji free movement for kotu haidi kotu gi free movement ama mag moi committee on tribal unity na represent kuki na national highway da moi gi free movement ama moi gi ama adu atopa versus free movement for manipur gi miyam asi maru na maitai ga naga ga ni ko asi sida sina yada ba si ani sina free movement to ba moi gi free movement to ba je highway da chat ba gi ani gi versus la ko matam da moi na chat ke kotu na chat ke akoi na chat la adu ga tai di chat ba yar wei highway na bo ji lai je adu moi ji ji yadre yadra kan da moi ji huji moi warak pagi khudam ne bo ji moi da laiba mayam je adu dana masjid state government soli je kari gi no habi sine mayam huji leina thik da yar wei doctor na laying ba ma manipur gi mayam ji huji doctor gi role lok da yar wei adu akoi government sine state government sine ana abe lok da yar wei ba hana na praja je na government doctor wei mani ko huji du thong na na ba government sine ana bo re government ji yam dre mo je moi manga cabinet ki moi manga lai ji moi manga ji pau kana phong ri gi phong da gi so khang dre ko mai thop pa dum tong na ba ju khang dre ko na ri ba government sigi moi manga sigi maruda khara maru na ri basing ga khoi chief minister gumba home minister gumba khara na ri basing se masi praja na laing da ba ya ro ba laing da di moi gi na ri lai na chi karam bal lai na no karam bal lai wong no ji khangdo no thir bo ta nge bo ji akoi thi ri ne akoi mam nei na se ba moi na swam na kuki na ha bi da swam soli ji kari gi no moi matung da manipur gi yam ba mi la kya na chumma no ya chumba lebak sigi lengak sigi ai nam le ji ai ndi matung lebak nga pani matung thabak to ro akoi mam je lepi hai ba da moi ngam ji moi ra na ai na kari kuki na ga hydro pa da moi punsi gi lekha ta ga da ba political career ga poi lo ga da kari kari lai gra ja no akoi ne sum chirei ni ko
ngamuk ti kari gino ba adigi sida hekta haiba koki ne haiba haiga ne to ada chi chang chana ju lengak ne to ba hujika koi gi nongthum dagi unilep ki mangba khongtok ba khoba ga je ai di masi smai mai le nam do ma le ba akoi gi 2026 ki march ki tang kuntaruk da ne National Commission for Scheduled Tribe da akoi gi sakang ai ji ki keno gi dolai thabi ko thangna bu khun ne ba sakang ko ki village gi chip Pomilan hoki basina magi representation am piya mana representation am pi si kaina kanda hari bamagi chakang ku ki village da illegal encroachment tawre a lawful settlements mayam de aina yadan bamong da khunda leta sele adegi establishment of armed militants koi gi kana tawre bunker sajale establishment of armed militant bunker san hayaba koi gi khulai paiba lalo bosing gi bunker sajale kole karai jano ai ka within the constitutionally protected hill areas of Sakangkuki village and the Kampopi district and Hayaba. Madu Article 371 CC violate the Kollegama National Commission for Chedun Tribe the GM is a level. Aduki Matungina National Commission for Chedun Tribe na Haide. I call National Commission for Chedun Tribe na listening any Kuntaruki, Maskitang Kuntaruta, Irapasitima, Koi Maskitang Kuntreta, Pange. Adunama, Haiwa was from the Zekopizu and Glotore Yemo, no Kampopi DCD, Renico. Tamim the Pacumpiro. Adu na tragedi noi akoi na akoi gi weba akoi de leriba sakti je National Commission for Scheduled Tribe de leriba sakti je akoi sijina ne adu nang na sa cho akoi na kawl puri phim la ni pa kum birek tragedi haiba ko pa ki tawre adu madung ina ngasai gi sida mayam chajli ba khojli ba ji tawri mayam se masi si su mai le ne ba wem ba yang kale masi da akoi kam popi di si na kamai khunggi khotgi de akoi khangdre ko ani su da ngarang han ada dolai thabi da mayam akoi gi Manipur government na sinbi dana kanchen di si ne ga sinbi dana akoi di settlement tawne na haire ba ko di settlement tawne haiba matam je da akoi kampopi gi di si si da machoji gi hari ba sai National Commission for Scheduled Tribe da sithi iriba chadang ko gi village gi chip ne hariba Pomilan hokip se mana amuju akoi gi hadak gi jun gi tang ku nipal lising ani kun taruk se masidi da kampopi di si de sithi im iri ba kamai application am piri ba immediate restriction and the prevention of illegal resettlement of non-scheduled tribe, non-scheduled tribe, within big at the Maiti Gari. I can know I can persons like from Kradilla, meeting not that Dolai Tabi, Pukau, Halu, Pukau Naharu, Pukau, Terapur, Amadi Atopa, a quick Biligi, Jagashi, the Lapajing door, Makoi Mahom Zida, the Girl Pache, Chankilla Pache, Masiting you could be one Masi Idiva. Adugi, Aduga, Liga, and my Matamatan Torridana. Should I always say, Gomena, Kamai Lake, Yakuri Swallow is a cake, Monamut already. It is a woman's one bar. A quay a chair chamber couldn't have been a yard of a go. Aduga, Ganona, Mina, Aswandagi, cookie, Campuna Torgana, Hecti Yabaneva. Could you sweep with you block you upon a sigi to pick or be with a cannon in a Me see bagi, Nagagi, Nahasi, Moina see, but missing though. Moina see there, Mahana, Panare, Tatonare, Tatona Migi Tarutu, see there, Mona Trami Tabe. Trami Tadona Bakon Bagi, fine round, Trami Taduga Jintonoje. Tadok the Tadom that is the Gomina Kariki, how you gave me on that. Tadoko, when a Miatba, the DPD, Manaleva, the DPD, Hypercopa, I don't whatever. An issue with the Masika, the way and I ticket to Noshinda. And I ticket to CC mobile knee, at the Gitani, Yenamadam, the Shibu and I ticket another CBI ticket and drama. She makes she mobile phone is a Kangler never. So, Mana, because you had the KNP happening at Kangeko. KNP happened as the KNP leaders into the Mugi suit on the Coral or mother. Nogi me hapado no putro, a Konayam Tinga with it. A pardon me to the day, security force in my Kongu Lidaga, Umang Manutanabi, or Kanabanamido. She remembered what can happen to KNP happen ever. KNP happen to the KNP leaders in the bikers library and I engage was Amani with Jobby, Amaleva. Ada ko na mi kamado na mi kapon magasi mi sa Banglo da koy kanulay sidi protest ulay sidi kay gina kada nang si misani bichi misano halu bana tiba mongon tay ni je adune bikers liability ha je mako masa masu hoy khang diba noi mami matha kai kawi ke number ke ano ke ade ku ma koy khang dia noi ke ne pi na halam ne ke ne pi na thire kana kan thire putrok jar kadam ne ba moi the responsibility fix over them never aduga the mogi keje sina ju moi honest to moi lore moi na dai te lore responsibility lore dana akoi cookie jo na smaina out of emotion das mai ma halu record hairega sida kari no ba na ye to ko idana sum chali je ke ne pi gi ne sa ki bi ni pa da hane ta phabi be yare mon de gi par ga mana puthopiro ha mana por ha ka ma siar me ni mana phone thak met ba minute trai man da mi ha ba pro kane ba haliba kamai hat ba ka do ba to ba kamai to have the loi khang ne man ko adum ba di am da to da na
si mi hat yam chamam da mi si ko kana na hari no ka do ino ga khang da ba yam chamam da ba mi hat amagi mong da ga sum adu gi tang ka da le ga di yaro ba mi hat makan khang si di yam ching ma yik sing ma kam bu ne ba adu gum ba pot me am se ma si go me na khu ji bo kam da to da na ena ya chin do ga adu di manipur go me le bi si kai kana do no ek to ba dai te ena ya to da ga adu mo to du si kai no manipur go me to du si kai no ba asuk na ta ba por ipong pong po du ba da thiba ki thaba ka shule ta thi da su ya ba khang le ba do migi ada konsa kungi ada pha ba yo ba mayam dana electoral phak dana si yawi police kan thi ba na yawi leron wai fe gi chip yawi adu yawi na seng na loi khudo mi thin dina electoral ron da phak dana si yawi na mai trong di tram ni mami pi ba du da pha roi hai dana sum le ga di chahi chani thi ga la su chi gi khudi si di phang roi ba thi ga do mami thi de ba adu dana ni ho ja ji de duna kuki jingna lam ne se hai ba da moi da mak chat ke mi di chat ba ya roi hai ba ko adu moi kham thing wa bi khudam ni sida naga singna mahok sa ju naga gi ke no jing gi phirep si am kalam ga kara wa no ko gi kansal ka do malaga khangan han ba gi he ma yauna gi dina para ja me am social media ga di he haine ba si khar han to ki do mali khoi ga na adu bai han tak di tha jade naga ju mating sola amni na mai ju mating phudura ga han tak ki matang di nakai sing da gi ai khongbam han to ka ne hai ba ai naga sing tha jade han tak di yam kan ba phirep naga sing lo ka ne khalya duna ko tu sing na yam sing na ma khoi maran ja ja ba ga loina na ko ai gi matung ni maran ja ja bai che ai gi matung le ba ai du matung moi maran ja ja moi soi gi ba lang gi mayam do moi mayam da hai ga shanti lang na ba peace lang ba na ga dam ni manipur gi kuki puna mang su manipur da sum ba awana se makha ta nang warning da ga di manipur da peace lang na lambi am gi moi khong thang ba ho ga dam ne ba adu no moi ne sum kam ni trigger na sum siang ni Berian na sum siang ni trigger na sum channel le ni adu ga bunker na sum sani adu ga lan gi sum practice na sum tawni training sum tawni adu ga akoi na moi gi da lambi kha thingak pa na yar wa na manipur government da ka to muk pa du di manipur government ju hoji di to bum khangaroi adu na manipur government si da ju sonda bu yar wa adu ga manipur government na lebak ki leiba ga law di len je ain ji gi lebak si ain ji matung na thabak to bodam ni to phom thui hai ba wa khom jai han ba tham jage okay sir ozagi bo chu pasan thambira object se lei report se thau na thau ising no khanga pon hai ta re ke je chim na su phongdo e ngas mo gi behalf ta phongdok taraga di justice se demand tauri bandana makoi do achum justice se phangna bai damakta yat pra thire puthok puni khangde adu kari gu makar moi digi su effort hai ta re ensure to bo mathau ta ba ta da ba dai wafam da su karmaina la ka du bano hai potum su lei re adu ga moi ni hai ra kana tumin dum lei tho e adu government gi side su pongdi miyam mang da koina khangba ya upuk koina khara khangba ya upuk ki chang da hai ta re kari gum biam phok paikhat ping machi leng po se u de duna ikhang khang ga leire po se dei sida adum yam lu tho hon bai type da poi tho ga dum leibe se me am phetan song na bi masak se asigi po se ma adum leide hai ta re ada ai moina tawri khita dum ya ba aduga free tha bai te free hen adum pi ga leiba aran boy ra ga su adum accept to bai type da free hen tha lei po se na di na kana man di joga tungan ba mai kai de dum chawrak na ba gi dum saurak na ma chak ngam trigger to han bai si mathong adum ta ban hai ta to nai pabung lak sen pabung sai gi do justice piro jana danjona su pjan thambi khre si phadana kotan loin tawro ure lailong ga fai gi ma gi chip pharo mi mem chena ba sing do moi khun gi nupi sing yaw ba ke ka do phagat lo haire phagate adegi di si moi kene pi da that kano china khra bani ha pot to su sinare do kemta kano tawde me amam leire du gi instead du mahutta operation tawre haira kanda adu da leiba ko gi terrorist sing do nan thok na ba gi damakta chongba plan na bala haiba gi hujikti khusaung ba naga gi mai kai de su allegation me amam leire hai tare ana hujik se hairi ba taruk si gi justice se phangan bangam tar gi pi bangam bagi potum lakta raga di koi gi leiri ba pose resolve to ba bagi koina kari gum khara uba phangbra pabung haidi alongside UNC gi meke dis nai amga so hana panjagi ba demand me amam su leiri hai tare kamain thambining sai ko gi sida yam chatina soirabun ko gi tawripse hoji kari to butara Ponamakse kuki na natraga kuki gilamento henba cannibal sing cannibal si mi sabuduni ko ai ko di mi cham prajai mai bel su khangna ba kuki cannibal terrorist ai na khabar da yaunari che mi du saba natraga sa sabudi khare hen buduni mi sabuduni chela ga sabudo adu ki status yorabana aduna sigi policy or kanjada sai loina hai gare sarkar se koina lai bu hantana khanmi wanate lai digi henna sarkar na mami yam ya ba sarkar di lai na ngam da do sarkar na ngam ya ba ko aina lai bu hantana hai banate lai di tumina bole jedana sarkar di mai mami mana ma ko mo ko chi yam yang re ba lai ko ti kun saum de digi hele ba loina ma ngam ma china loina ma khanga ba ji takpi na bu le ra ba phagi ba moi taruki nupi ani na haire ada atopam na haire adagi ibun naga mele man na haire aduri ga tu haire
karino sida kasai nando nahari do hoi NIA da sinna batu case to noina pai bangam da bade haita bugi NIA sinna batu di sinna jaro yare ne haita dana tori mi khangda dana aduga ha naga kuki maite yabsida amaga mga chang batu kije dana tawbane han lawra se aba adu potu di chaya dana sida silere haira si tap tharaga yaram natro sida simale si dum pharaga yab natro tawdre aba kari tawgade ge aba dorde to di praja gi dos civil society gi kokomi amuko USM 14 group adu ada moi mayam si da adi ai di gi chingba senar citizen lauri bo khongi be se koi punama ga chigi pula sonminna bamle re aba maramdi government che koi mikap thon bangam dra aduna ina chayani ohungi mongde haigi ba June 19 do akoina dil to jarai ai sana advisor moina adudi USM ga sembribni July humda amukom chungrup manga haram madagi he masidi noi matam de de amukon lu chinga da khoi mo lo de adu lo de kanam to de ipsa nongsa de amkel ni ko lo yawi ko emsu karim khaide adaya United Committee gumma se haire adana tae udo e bumlerami adun torga arke aningirium da July amara aduda ina suggest to chana jabuna orasa adu United Committee Manipur hairona hairga sapam da jadumni gi hawum markirium da July omna chemane ko aina subject to aina kaudraga di adu ko migi board adu lakne ko problem le da hojikti adu marjun ne tin do 사촌 줄일 때 프레지던트 룰니 아두나 마음 제 하우너로 버터우드나 과이디기 싸우라고 행사했던 어셈블리 마이타림니드나 아두르데 프리티비기 만웅다 하비야 기니스 보고 월드 레코르다 거기 월드 2기 마퉁다 어셈블리 파르멘트 마이타버세 머니푸르기 치나 한바네바 아두 네팔나 푸르가 네팔나 묵도기브네바 아두 월드 2기 마망다부디 communist German ke parliament mai thai thade hai ba mandile herako but second world war ge matung da de prithvi da adugumba ain sabha parliament natraga assembly mai thaba chi manipur han man adu yong saw rabana aduna aina mamang da hai ge bise June 18 ge spirito mai thaba du yanate adu da double toraga June contract taruk hai na ina phrase mo pothok che ba ning berang mon yam to na be June contract ru ke mome June contract ru ga di lai bu de hone de na train pan ki double da ino hap che hai bana ba mai tha bu na te ko myam gi unity and ko uprising do adu ki boda du tausi na hai bani adu haru be gi da mukta gamena de waro male adu ki to pot adu lere adugi poda do akoina hodo ko poda do Nepal no waidana Nepal da mai paktana matam de kangkhong chai ba morong marin khanda ba sarkar du turaga hojin haro jin jen jet na paire dana chai konda tre chubun prime se oirana adugi phoba phatabun amani Bangladesh tore dana adugi poda do lakta ba yaro ba aduna ne ta na ko komi gi cha no mayam da so in haiba to noi bong ta to se da mu ko noi bong to se da yu sem noi to se da ri fox adu ga hai ma gi mera adu ge thawai miren ana hek loi na jab ko sim tin jab hai tar ana hai se ra to na bo ne mi ya tan to ri ne ko sagat pa se lui ko sina chum tong le re ba la ning e point di adu ge mo ge bando blockade to chummi chumde adu da loin to ga kari to ge ge hai bi se na ba hai na se sarkar jina chapchan to ge di sarkar na to bangam da bopot amu oi bujala sarkar na to bangam da bo aragana Chhattisgarh ki salwa jadum haino kholai paiba mayam ma sarkar na semba leba village volunteer force ku mani ko ge hairokta thabal chongma da to gi bedo village bdf ana sema ga madu sarkar na loksil le dana adu ge thamin chumain ma salwa jadum haino Chhattisgarh da towi 2005 ta langat pani madu sarkar na kholai piraga naxalite ki terrorism che machi thingna bona bada state process na ngam da badi thingin pan maduni amisha na support to ribedo adugi chogoli bado 2010 da supreme court ke judge hanak vice president le khiba retire to khiba ko aduna supreme court judge eringa da salwa jodum chi lali machi aina ya de people's militia to ya de na nupi man tharapadi salwa jodum chi kaktat khiba madu
ꯑꯃꯤꯁꯥꯅ ꯁꯥꯎꯋꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯠꯇꯤꯁꯒꯔꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯦꯜ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯖꯥꯇꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯇꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯕꯨ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯖꯖ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯂꯩꯄꯤꯕꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤ.ꯄꯤ. ꯔꯥꯙꯥꯀ꯭ꯔꯤꯁꯟꯁꯤ ꯀꯥꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯚꯣꯂunteer ꯐꯣꯔꯁ ꯂꯩꯔꯤ 10,000 ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 20,000 ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ ꯇꯣꯂꯣꯞꯇꯣ 20,000 ꯄꯤꯒ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯣꯁꯟ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯥꯏꯗ ꯀꯃꯥꯟꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯥꯟꯁꯤ ꯇꯧꯔꯦ within 24 hours ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯂꯤꯃꯨꯗꯤꯟ MPPꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ 1972ꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯣꯖ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ BSF ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯃꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯗꯟ ꯒꯣꯄꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ IGPꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯀꯣꯛꯇ DGP ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯌꯥꯠꯄ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁꯇꯨ ꯈꯪꯉꯦ BSFꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯁꯥꯔ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜꯒꯤꯗꯤ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯤꯂꯥꯏ ꯐꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯤꯂꯥꯏ ꯐꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯗꯣ ꯐꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯣꯏ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯉꯤ ꯑꯇꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯔ ꯐꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯥꯔ ꯐꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯍꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯆꯠꯊꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯁꯨꯗꯦꯠ ꯁꯥꯏꯠ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯨꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯁꯦ ꯁꯨꯗꯦꯠ ꯁꯥꯏꯠ ꯀꯥꯞꯀꯗꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯏꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯟ ꯁꯔꯃ ꯀꯧꯏ ꯒꯧꯍꯥꯇꯤ ꯍꯥꯏꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯄꯦꯇꯤꯁꯅꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯁꯨꯖꯝꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯕꯦꯟꯁꯇ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯕ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯛ ꯕ꯭ꯂꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯁꯨꯗꯦꯠ ꯁꯥꯏꯠ ꯌꯥꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯦ ꯀꯟꯃꯜꯂꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯝꯗꯅꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯄꯥꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯨꯗꯦꯠ ꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯅ ꯑꯔꯨꯅꯥꯆꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯑꯕꯀꯣ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯔ ꯑꯍꯨꯝꯂ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯒ operation tawna kana helicopter karkre hek sijanamba force function amadi phange hai ama adu phangdre adu tawde taweba ko ase sason malidana akoi sidana kedore adu Mizoram da mamangai da paratroper torga thada dana losinam adu Modi na bu Sauri Indira Gandhi matamda Rajiv Gandhi matamda aloba Mizo National plan thingna bo na da ya kano aeroplane dagi adu tawi adu bombing tawi da tawi na man di Sauri aba adu matamdu da landu loigare phagera pharoira adu ri wari sanadana Kochi Minister ga oigare joram thanga ga to adu mi port da tawi de yam jagare ba sarkar china sipai sing the central processing sibu season number the yaro na hire kadra na do de to so ge yaro na ai sangi thabuk tawda ai mung manung isa warak chabada lamen mi sa do aina phujabada to tawgunu ga na har di mayam na mong cha da bu potam da oira ba maram maduna aina lo chulakpada ani bidi sarkar se makeup thon chi har bordi BJP gi lady MLA mayam kuntra taret orangani subject to correction then mateng pangiba sing du toraga mayam se namdana mayam sina prem dandi dako noi to tang su pawge manungda punamak Manipur kange harabdi in order to save Manipur aduga noina bhochu kage harabdi noi pula manaraga to aduga all parties delegation noina lusinga praja mayam ko me amuko kumuko loina mak yaurage Delhi chalaga mi lakama gari lising tara engage tawraga amta hauraga tawsine ar sarkarna Narendra Modi na yengdaba yagadra kumbakarna kam koina oidori Amit Shah na kam koina machin tongtokna lidori adu yaroya ba adu
होते कोन सरकार जन छु तौदरम फना हाइदन साय नाउनी येंगे अदुम तुमिन मा थोप मतुम पांथौ तोना लंग खर क करी खर तौ सोमदन मा हा हा का लाउरे अदि हार ये लि अदु अदु तोरनते तौरि बदुबु आइना करम कथाइना बनते तौगदब थबुकचे हौजे हौजे मकी मुंग मनुंगदा थोइबा मिसी मिना मचा मछु मान मफिन पामो इबनिना तौरि बसिंगची यंगदना तौबसे मसी सिविल सोसाइटी मैम के रोल प्रजा मैम के रोल तौई प्रजा मेना मेरा पाइबिना हेक्टर लानावन होरक प यारोय ममा के जुन 18 के तौखिबदो अमुकोम सुलुप मंगा हर कोना यु सेम सेमगा तौखिबा पोला ना कना के मखा द कना लई लेते अमत खनब तौदे पोला होचिन के अदुगुम्बा अमा मणिपुर द दरकार लेरे हाइरिबसे हिंसा तौसे हाइबन नतेको लान लोगनि से आइदि सिंगना democratic law na yaba movement na matopum changi. Okay, Babung, thank you so much. Champasan thambire Babung hojik se not as a BJP all party delegation ama se BJP party sina resign to biro aduga moina lead to biro mayam gi congregation to ma mathau tare aduga akan ma sapu ma pi na bai damakta thabak ta holak na ba wa ngangak na ba lengak na bai damakta center ta phujil je habe go fam dama Babung thambire aduga miyam nadi अखोई गवर्नमेंट से ngam na haidi government se ngamde se government se tawba ngamdra za la ta se nga tawba ngamdra bra sisima wahang sim leire ngamda taragadi kai torok ya haiba अखोई gi karam area sing mapang ka khat han pe yai khai ba se koi pabung su thambi kre loina na hojik se government torok ko thabak sing sidai sta amagama onjana kanda first round roja santana ju thambi ki bada confrontation ama tholak nabe podam oirabra adu taragadi hiram sing sigi solve tawna ma changkhilak mi kup proactive oiba lambi rob dana tabi hena reactive oina bai pot ama tahalak na bo oibra haiba posima adu taragadi masi kari gino thoglaiba crisis se adugi pot tahala matung du dai du da government na kamaina khuthing jele haira kanda prajana acceptable oiba ma jung oidaba karam result ma consequence ma lakna bi damak ta adu masin ba pola adu de fai matang 2027 da ko election gi su sem saraga leina be poche hujik se akoi gi khoren masa pai ba se unare hai tare aduna la iba phibam se da koi gi politics ki oiba election politics ki oiba sana ba du kumba irang adugumba lela mo ina udi uba ya bra dong gi mai kai degi di hyper wahang simasu oza santre laksi oza ka main thambini election gi wari ji de ko election gi wari ji yam clear kan ma haije ge ko akoi ji lebak si dane election to da ko apha ba lebak si bu na ka da apha ba mi putok de so ngamoy maram di election to do je manipur gi wen to roi ba if to ta de ko election je kuki gi election naga gi election amadi maitei gi election oin tawne ba hojik la toi election je manipur gi oin tawroi ba maram di kai no ha ganna hojik political party ano ba form tawai jing je su manipur kan ba gi maming je sinara ga form tawai ne ba ko manipur kan ma hai ba moi gi concept si dane formula ama bo leite ba moi da so akoi gi se gi manipur do jik thoi ba crisis ma am je loisal laga punjal laga nuaina assembly je ran to no formula kanam ta leike ba BJP masagi hoina di hujik su phame moi leite opposition gi di kai do candidate owner ne se ka roira MP ki candidate amadi nomination file ta holang da ne ba ko moi di surrender to re ba BJP ki position sida surrender to thok re ba ko lagi rai sabari je ai thando ai ta su ko ai party president hoira men lo ro ba ai karam later so ai nomination mo ri file to hom thoe ba maram di ai lei di ya ba tak na ba ko missing su do hoi taru oi do hoi adu gi do e na khoi missing su jadre mayam lo thok pyo han na ko khang da gan di mayam di khang mo ba senator ni lo ai ta re khoi na di ko mayam na su lo ma ne ba congress ke am to ngam de na lo ma ne ba ko missing su da to ngam mo i re ba statement am thok ka dam ne khoi je handak se sumai missing su da na khoi nomination file to re mayam na lan lo bi no mathang da akoi da vote pibi wo khoi rai sabagi nomination su vote khom no masa ma su oi ri bo muka adu bo ai ngam de mo adu ta oi pura center to re ba hoji ano mo form to re political parties sing ji di yam thi open challenge to ya ja ne manipur kan ma hai je khoi ji da form to re political parties sing ji da hoi toan bel leader ai ngon den khang ai bo di mayam yaw ri ko adu debatable di oi ba se mam di manipur kan ma hai je da community kunthra mani ji moi kamai na man yawal laga manipur kan duri ge ba amukta phajana amda mayam da takbi ure yam se na hai da ko 34 moi no ji mayam ne politically uri se BJP ne tawam ba phattaba congress na tawam ba phattaba ngasi congress ki kaino congress party office ta press meet am buta wei koi tri male minute kya no pungama ni fa da ngai male moi na district formation to se administrative effectiveness laina bani
politically natraga community the piram banate na haireba adugi potugi allegation je adu potu na point by point pera by pera hojik lai position je declare tauta gadi separate administration ki demographic map of sema misidi madugi district ki formation dudagi sema kim neba kuki ki pi ba threshold mar ki pi ba then adui matungda ILP ki issue tho matungda tando ekam gani maduda ngasai ki lamka district lamka se amu bifurcate tawge tawpa hade moi ki piram ni khoi su piro ni moi su piro then khoi ki sigi da hosi panchayat election tawdoi sida akhoi sidai da member ki hade panchayat ki manung chalamba jaga ani moina ADC da pitok ki ba suma mayam legi ba mari yena ba ya ko sigi mari mayam ja hosi anova tholei ba politician mayam aine na khangya na chete ko moi khangamoi aduga sungang gangoi aduga moina manipur kandoi ne tholei se moina kandoi se ai wakhanda manipur nate even BJP ba ora manipur kandoi formula le moi mam ding asi mak lilong wai pe gi kari gi tong lau bi gi han thoksale su ba da mi ma phaba put ma to da ngasai gi immediately to ngam de ba gi moi gi saga praja satisfy oi de ba somewhere 6 months 7 months 3 months 4 months jaga gare di chai ma bo di samna da ke no gi tiger ba gi so hemanjit kal thoi ngam gi case ta kya file to ge governor na kya rak issue to gre ko mirabai na mana kya rak governor unai atopa MLA kya na governor kya rak unai CM ka kya rak unai ha ne CM kya rak unai assurance in practical action da on thok ba gi gatto lai paliba politicians jing lai ke ba aduna ai wakan da di kaga ai wakan gidan kenare ko nang political party da dum layo sungeng lengano aduga noi political party du dagi how to negotiate ko being a manipuri maitai oina nataba ko 34 tribes yaw inclusive of manipur se noi combine ran tok do no ji formula ama puthomina ga vote to hon mam change ba sigi formula je puthong ngam da ta di ko akoina 34 tribe akoi usi Indian constitution da laibe hai bo ni ko akoina ningtam se ha ga di tong an mam ne akoi mam pura hogot mina se he to yeng je da thugai je mi lam si ju akoi ningtam se ha ga de ado da di tong an bo ri la ne ba adu na ta ba akoi election ju tok jai ba vote ju tok ni na hai ba adu ga India gi design ji da koi sum chatha lai ba adu India gi political design ji gi manung da koi yaw ro ni na India gi election kano da ECI da koi restart to yaw ni ba adu akoi gi election constitution du da adu inclusiveness ada manipuri da welfare to ba adu point ga pa mane ba high point ma'am du da inclusive manipur ma run to gi economically viable oi ba survive to ngam ba manipur ma ko kasi thoi ba blockade sing ji lambi chahi trama kun na khoina ura khudai ji lambi ju ju ba clear oi ngam de asugumba leiba jaga da political mandate ama run to wa se am thi lu ba pot ma oi ba sidagi na sathi bi sidagi na sathi je mo kai no ga da sa gi ayo ja je da cookie di tan ja ri moi di uncontested thagal bo ya ba moi di manam di kai na na moi gi wena di moi gi moina di cham ong ju num chapa na ri ba ai sung kan je da akoi gi hosik pali ba hanai chief minister di cookie so ya na de du declare wa se ko sidi haina da su ya re hosik pali ba chief minister se ga ya na je ai gam MLA ani na tra um de ge ju la moi ba atopa le ri ba chojan border base to MLA sing hoi phone di phone di ai ko aduga imphal da law hai da la khra di ai gam mi ani na tra um de na pang ende lam do ma de ma gi chief minister office na ba da yam bluntly statement thok ngam dri ba sibo ma ta publicly wa ngang ba da ma ki do ge ai ta ma na manipur se maram dam nuksi se ba ge ai da punjal la ning ba ai da ma na ngang thok pa na ta na official statement oi na di lai tri report ma ne ba se so even sidagi na sa thi ba mo BJP se ujik te mo party president je Rajya Sabha MP chakra bane ba Rajya Sabha MP si ma oi NBN sing parliament tamde president oirga la abane ba hai ri ba party ki president jina ne BJP ki manung da ko kuki plus Meitei plus Naga ki meeting am monga si organize to ngam dri ba only at the level of Amit Shah natraga Delhi da moi chalakanda kana ko bai wasak lo da kai da thengna ko wari sana ba natna particularly meeting agenda ma set to so ngam dri ba moi aduna future की politics से देखो याम न grim होए बा याम dark होए बा अमम बा राजनीति ने लोग भी आए बा तो हुजी से अकोई उम से खदा याम नो मिसे तांदो सुनानी अकोंदे हल सो या मजु यंग ने अकोई नानी कगा कामनी की अन की एडवाइस तो लोग अकोई हम चोंथो तो रे है जुको मसिंग हम गिरोए बा मरम दी अकोई की मरक से दा mandate am ta leitri ba tongan ba jaga da hana gi tawamba political blunder me am dugi kokthok ko da ba koksing da ba masi aina naga ku gi meitei uji wari sana ba hai kan da aina mamata mi no di am saw yawe ko akoi su is na ka lei naga isu ka lei ku gi su ka lei hai ba is da me am se tan do
तांदो होगी ममांग ले हम प्रेसिडेंट जिंग ना यूसीएम का अमुकोगा मतम दुला यूसीएम अमुको खक ले ngai कोकोमी होई कई होई लेत्रिंgai मतम दा मसीगी मतम जिदा मोइना दिल्ली चलगा प्राइम मिनिस्टर मोदी लाको मतम दा जेरोंग यूनियन के कागा ngangnau ba poto akoi na ngangnau su mi na ngangnau su 14 na ye ngangnau su a mamang da le ba organization se samna da 2001 gi incident thok tringai da emsu ga emsko ka gangna ta so akoi gi se political follow up ama leba nung si bagi jaga je ngasai aina jida ho ko da hai gi do akoi gi agitation jing je scale duration amadi localized intent based tawi future of manipur da based tok de ba ado ngaki akoi gi mana phangna ba ngaki mana phangna ba agitation de thang long to ba ado akoi jaga do lo ka na makha ta ba manipur gi apha pot kai no ga je akoi na agitation do lo ka na political setup to akoi ga pullaga akoi na pami ba agitation du gi political mandate to bo political parties in no pura amaga pullaga adu ba gi step lo ba ngam gi shakti je akoi gi miyam da amadi CSO da natraga ingonda madui poto si bo yaudri ba adu na future political kano se kayani step sing je manipur da ngangai ba miyam tawi miyam je manipur da peaceful coexistence por na ba formula poto da moi da khara wa gi ni ai na su ngam da ai to bo ai yong sai je ba mai ma gi party manung la lai ra ba ko adu ga mai ma gi constitutionally india gi lai ba ECI gi manung da yaw ba delhi da mandate lai ba party sing da party boundary wang da chamana na push to mina ta ga di khara di ta ba ya du bo mi gi naga gi meitei gi kuki gi ai na vote se dum to na kane na ai smai tam se okay sir ozagi sisu akoi gi perspective ma hai tare mai gi lai ri political party to dum leng da dum lai re hai adum lai ba akoi pulna punjin bana changa du gi potre khatik tang akoi na thaira kan adum lai ra kan da dum hana lai ri mong du dum lai re hai ra kan da karam mong da akoi gi party policy party interest to give boundary lantho hai kan da karam mai na koi na push to ya be pot da changkin bu su effective oi ken hai ba form du su athambi de duga loina na koi major community ben na ga maitei kuki sigi election ki batang lak matam da adugumba akoi gi tungan me interest khra da si ge tum koi gi boundary mamam lai bagi mami si sum ta bagi pot sit future da su dum sit lai ge dra hai ba form du su lai de duna oza na to dam lak ji oza hujik se koi gi lai ri ba solution se kaino hai kana solution si government gi kemta tawba ngamjada ba hai tare pangthok pa ngamda ba apha punna ba government gi side gi lai re poche me si si lantho kana mating le tawba ngamak ta ra gi solution lakna bi lambi sing loina mak ko gi mangan ma lakadre ba thamjage ma si si moina tawba ngamda ba se kari gi no ha poche tuna hojik lai ri ba ko gi political gi machat hai tare aduga tungda lakpa ya ba a kind of ko gi political future most likely for manipur hai tare kari comment tham bi ni user hojiki manipur gi problem solution je leri ba solution ji akoi gi porokna bohram da problem hana khangbam change ba asi layeng bada ana bam layeng bam da ana hidak tha matam da diagnose sobum change dina laiwong du kaino khangbam change ba laiwong du khangaga akoi hidak tha doi ne ba ada manipur da problem leri si manipur si da yakhai thingai pamba khar lai de manipur da hoji separate emission biu hai yam sambani ko sam haina je ba problem ne aduga issue si kaino issue ni suspension of operation si issue and problem si khanga kanda masida khoi thabak to godam ne ba state government na atopa leibak nga palambi semba thong semba adu semba adoi tungoi na biram go nga tang madu secondary ne ba ahan ba to godoi hoji bi chai ba maijan muthana bona kai no da si ne jak ne ba si gi da magmoi bharat sarkar da wa ngang na ba si gi da ngang ga dam ne ba adu thabak hapa adu to ba khopa adu da yamna kanna ga to ru do na te ba fajana state government na akoi gi fajana appeal to ba matam sida ne government si appeal to ba si sadhu sena si din na government to bungam ba lami gi sakti gi police gi to bungam ba mayam to pari midra ain pari mi loi pari midra to bungam ba mini na moina hai ba leba macha ta na haibam to ba hai siam phaje ba yarak tra ga di ai gi haibam to ba haram ni ko se chum yarak tra ga di lam hen tu mel ga di akoi khagi mana pa sanong ba bok tam thui dina ha mana pa sanong ma khagi mana pa ni du hiang ta na ba da sanong bagi hi du mayam ba kere sanong bai mayam ba da hai de khagi bagi mana pa yai meduna wai da kai kre hi han ba moi singge ju ya da ba phajana kai khanga da hanai phajala singge ju ya da ba maman noi ne pigi singbe ya da ba adu ni ngai di khagi mana pomi na mana pa su nang ai ne ngai ba le ba ngai bai gi manipur jaga sa KANGLEIPAK ki lam de nang le ba chakron ta to podo adu gi tang kak du so khoi keno na government lo bungam gadam ne ba hai di yar tra ga di akoi honorable sim na he have a big brother role over for a big brother role over na lobby de ma de lobby de mani ko mayam to lobby hai bo ma de lobby de mane ba lobby de na chu champur de gi kai de gi kuki jing rims da imphal airport da lahle laeng e phare ba sumaina akoi big brother woi di ba khoi je mai tai je kobru da thangjing da kong mamru da su chang ba ding ya hallo ba mana government si adu ani mak to godong na tro pot bo
हाइदी असोंगेसु ताती ताबोइन तोबिउ नु याना जे हाइदी खरग थादु थाजिन खरग काउथोंनब खरग ngakthong ngakin tongna je haibadu yarse ba adu haire me adu ngamnaba tobiroba hoi kuki rimsa lakjasu nu khara maitei yi sawba yawnani adigi airport la pada khara pen da ba sawba mi asi na yawna khadi yawna ne ba su meba adu mana sipai tana nampu da nga ga la hale yi holle le hele ko magi pandam ma ning thungne ba big brother ro lobi re ba son gi big brother wori ba khoi myam je kobru da thangjing da kong mo da su sipai tana nga ga फजन तौबदो nga pu yaina फजन kai leitaba sipai masing leitaba nate kaino yam leiba leibu myam nga halaga atum taholuro akoi lai phoram hanna khopa taholaga khraga janara khraga sum janaga doineba khraga sum khraga haunaraga sum taw khango hobu ya khraga moju khra chang so khra changna mai magi thapukdu khraga yanaga yan doineba haiba maitei jingna komda changbasu yaroi thangjing changbasu yaroi komba maruda changbasu yaroi adigi kobu kabasu yaroi sumna sum yanraga airport ta lahani rimta lahani layeng hani sum tawni hargadi mi su maitei su mi ni na sum song saugon ba mi yakaneba aduma saugon ba kambu dungda khoina ne wakhan puning phada bagi akhoi da wahi amta leiteba maram de akhoi mai mit pomne ba da puning phada rodi maram de mi ju akhoi ju kobu da changal le thanging da lai khurma charan dori komba maru da lai khurma changan dori नतगा कोई चुचाम पुचंब कांपो पिचंब मोरी चंब बोंग हातम थमगी जेबको तंगाय पन सुमाइना कोई लाइटिन खुरम चतोरी चतप यारी मोजु कुकी जु खरग हंतोरी हे मोजु एयरपोर्ट लाक्चबा रिमता लाक्चबा कोई याम कना येट कुम जि कोई कुम जेना हाइगदो कोई वाही से हाइ ngam रो मरमदि कोई सोना गनगी पोचम बड़ा थिंगा थमबनि नको होजिक सो कोई नेना सेबा 2023 की मे अहमदगी कुकी जोगी एरिया सिदा कोई मणिपुर सरकार ना हाइगदरा सेंट्रल सिक्योरिटी फोर्स ना बुमोजु इरांग मचा मचा तो तियार गैस रबर बुरे काखियबा ada kaaki lebar buri tiar gya ki chang do maitai gi di area de mafam mam khatu da kapaga manarang we nom khaktang mafam de kapa masinga manarang we ma sei hum hena mo ya kapa ko ngasi kapo pi da asonda gami bai ha kari aswai da kyam kapum de basam na da ngasi irang to he do kyam kap to na hum mori manga manga taruk mangai ba ko aduna tawai pon myam se masi yar we ba akoina aduna ne akoina hojik si moina swana solution ji da oriented we da ba lobby tawraga thamai chala lusena bhone ba se bot yesin dore sandoi ni ko moi mina yam live so samdagi thajal doine paw je tonga se bochi February March to bodu si December si le tha hum yesin baji huji matam yam naksale ba June loire wasi loire ni ko July August September October November December tha taru khatang ha le da di bochi ga sai so to mai bot khomna na phi semna na ba pochi so da mai je divert to khla bugum ba tum to le ba so da kamai to na yam kui lai jau ra ba leina si kamai layeng na ba ka do ji ha ba se ma so da khoi gi government sina chatre ba adu ngamdre kam ga ngam dui no ba hoji su ngamdre ko matham ju bol la ni bol la ga bol am ki to re la ka ba ku gi sing assembly phang ba dra ba khodam ne assembly da phang ngam ga ba pam ju pham moi do ri adu kai no ma to dui se Leibak sida adu di karino government to jadu moi to segari si Manipur segari si moi segari re kana segari no people di yam halle na matfai mangi be imung hujiki MLA minister ji moi imung di la da mari mata bom sira moi imung si ra ba imung mayam je si sokra ba mayam je khadi pung phadare na phada chongning ba le ta ju e kari ko phibam da mung shanti la na bhona ba da mayam lo phib to moi chongning yam kana ma pa thong sokdre ba adu Sigi pima suam phajaba pungchen chokthokpa phirep lawba maitai singsi sum apang sum tan bi phim didi yaroi ba maitai matang hoji naga ta handana hoji free movement gi wafam lagdana naga gi asiba matat matat mok ta leiri hoji cha da thaktori ba koi mi muno adu mai poje justice bi didi naga gi bi kai khangdagi akoi gi masigi justice mi pa mi pun haidadi kano du pha dribo mara le pha dribo asiba lawre kholo hai ure ba government ni sunda pha ba pun ba wasi kara kanna bi hona bi rambi koi mayam na di udre ko loi uja pode people na to bogi di ko adu bu parja thaja badu sum hanjan manga mina kyam ki ngai du no bo ni muk ta kyam ki na si makong sanga kyam ki ngai du no adigi asi ba chang du mi gi muk ta sum lehin baji bu mi gi kanglup tu na mi gi mari mata da mi gi imu nu ngai rang ba ba adugi sentiment adugi keno du minungsi adugi wa ga do ju government khan bi ga thab ga to da ga di Manipur da adugi tung koi ba shanti im la ka ne ba du Manipur tung koi ba sati da na bon da di maitai we gera naga we gera kuki we gera pangan we gera Manipur thugai pamba Manipur gi apun ba saktam sida yaning da ba kampu ni do madu khantok ba gi drive ma sakadam ne madu khantok ka harau ni hujik su ne government thapoi seng na hujik kuki loi mak yauri ba irang pamba ji khanto ni Myanmar ni jaba drug cartel jing na sponsor to ba koi gi terrorist ni khanto ni haib kan da ne hujik haijeng am da ba ni moi na moi harau ne ba aduna akoi gun point da moi si moi gi akino da sawning ba lobi khre ba sawning ba gun point da loba gun point da paisa lakpa gun point da sana lakpa leidana kuki chamjar ba praja mayam du gi sawning ba je kuki terrorist ni to ba sawning ba mayam do yaning da mayam do
मोने यानिंगदबा साउनिंगबा कुकी टेरोरिस्ट की यानिंगदबा साउनिंगदबा मैमदो कुकी खुलाई पाइबल लमेन तो गन पॉइंट लोबी ग्रेब मचाई सना लपा लुट तबदो को मीगी साउनिंगबा मी यांगदा अमाइना यानिंगदबा मैम लेमनेबा अदु बनि ngमदबा फोंगबा ngमदबा गवर्नमेंट कन्न तोरगा अदगी फद्दा हौदी हाइतारे मोय द लेबा फद्दबा मी फद्दा मैम लौथोकदमनेबा नत्रगदी सुंगा यारो बाकोय कुकी पुलप से सुम खोने ngमजु सुम वहाई सम ngमद कुकी नगा मैते ने चलीसे सुमाय चली से कहीं कांदा मसी अखोई चटपर अखोई कुकी लोइनमक नते भाई से कुकी मक्ति योब खरदुने अदुबु कुकी मक्ति योब खरदो हाबि सुम यादमने कुकी नगा मैते सुम चकिमने अदुना चमजरबा लान पामदबा इरांग पामदबा पुन हिमिने पामबा कुकी मैम बुजुमोइना ह्यूमन सिन लोइने सिनगा सुम सिनबा ममैददी पुंचाई चाहबि फिल्म लेने अदु लेना जे हेंजंद्रिंगेदा मणिपुर गवर्नमेंटना भारत सरकार फजना वाद नाकै से गानगदमने नाकै सेंग सेंगदोनगदमने यानदगदी यानद्रे के यानदगदी मचै मनाव मचा नारोल अहुमै लेबम खाइनेसिदी कहीं इंडिया मणिपुर तोखाई ताब तादबी इंजन इनसाइड तब वकाई गांग नते अखोजे फजन है तामनी कहीं आइन लेरी भारत की हाइनदुसे कॉन्स्टिट्यूशन की हाइनदुनेब लॉ की हाइनदुनेब चनरो है लॉ चनरो कॉन्स्टिट्यूशन चनरो है कई उपाय लेगी माई माई थोप हिंगरप ताबरो अदुगी पोतुनेब अदुगी थाकुदी योंगना पॉलिटिक्स तौबियु गस लेबियु अखोइना करिगुम कनागुम पॉलिटिकल पार्टी अमतदा सगोटपसु लेजदे अदुगा कोई यंखीजबसु लेजदे आइने हे हाइजबदो बीजेपी मनुंगदा मरेबा नुसिबा मयाम लई मरेबा नुसिबजिंग फन ताचनबिरो बीजेपी मनुंगदैसु मरेबा नुसिनबदु पडप लेबिरो नुसिदबा मरति याव नुसिदबा याम इंथो ग्रा थम थमगरो कांग्रेस मनुंगदसु मरेबा नुसिबा मयाम ताचनबिरो मरेबा नुसिबा मयाम से लोई माननेबा अगर दोल पार्टी दी माई मागी फिबन मतम याद पार्टी याद यादव पार्टी वोट लेप यादव होनेब अदुना अखोइना हौजी फाउदी बीजेपी ने गवर्नमेंट पार्टी बीजेपी चीफ मिनिस्टर वरिमिना वा है बीजेपी है बीजेपी सु अखोइना कुकी है कुकी लोइनमक नचदे है अदुमाइना बीजेपी की बीजेपी लोइनमक नचदेब अदुना बीजेपी मक्तसु नुसिबा लेबा नुसिबा मैम यावंगनी अदुबो वाहैदु समना हाइदे याद बीजेपी कुकी अदुना सुम चटकिबने अदुना मैम लाना खनगुमजे मुन्न खलगा लेबा नुसिबा लेबा कनबजने अखोइ पुनमकी फिरेप ओइमिने जाय वाफम जे माइ थमजगे जागी वकलम फजन थंबिरे अखोगी लैदिबा अखोगी ममिंग हाइतारे कुकी बीजेपी मैते नागा अखोइन स्माइ लैदिबा सिगी लेवल सि मखा सैदा मोट मानदबा हाइबदी तौरिबा फतबा थबकुदे यावजनिंगदबा अमालेबा को नुंगसिबा अदुगबा मैम सु यौरंगनी मदुगी पोसिंग दो कोई खंगदो ए हाइरा कांदा अखोगी नेगेटिव लोम दे इन्फ्लुएंस चतबिदा अदु कई पुंजिल लगाना कई तो वो याय हाइबर अखोगी पॉजिटिवली इंपैक्ट कम पीने नबई दमकता कोई पुंजिन हाइबगी फजबा अपील से थंबी वजाना लोइनना बिग ब्रदर से गवर्नमेंट के साइड से बिग ब्रदर की रोल से लौबीरो हाई अदुबु वजान से थंबी की बा अखोई निंगसिंग बिया से ममांग दसु थोकिबा कांगलुप की अखोई इरांग द मैतैना चावना बिग ब्रदर की रोल लौकिबगी अदुमक कानबा यारोइदबा एवॉइड तौबा यारोइदबा अदुगा तांकाक अमदि अदुमक लैखी अदुगा हौजिक बिग ब्रदर की रोल लौगदरिबा मैतै सिगी सिचुएशन से करम लैरि करम कमाइना लैरिबनो लेंगबो अटपा याद्रबा चटपा याद्रबा अदुगा हौजिकसी लोइना थिंजिलगा लैबा अदुगुम्बा मखक शक्ति याउदबा हाइबा पांगन थोहनदबे पोट अमखक्ता लैबगी मोमसु लैरि अदुना मतांगि बिग ब्रदर की रोल लौ हाइबा बिग ब्रदर स्टेदा बिग ब्रदर की रोल लौरकनबैदमक्ता महाक्सि बिग ब्रदर ओइना अखोगी रिकग्नाइज तौरगा अदुगी पोतुमा लेहनबे मथौगु ताय अदुगा हुजिकसे ओजान थंबी की हुजिकी मतम से डेवलपमेंट से तुंगोइनरमो हाइबने अदुगा हुजिक मांगा तारिबा सिंग्राना फोकस पीसे में अदुगा गवर्नमेंट की मैकैदगी तोइना फोंदोकपसि डेवलपमेंट से लैतनदी डेवलपमेंट की खोंगांग से पाइखतनदी अखोगी जस्टिस हाइबा अदुगा अखोगी पीस हाइबा सिगी पोट से लापा यारोगा हाइबा सिसु अखोगी टाइम एंड अगेन अदुम मरक अदुम तोइन तोइन अखोगी पनबा पोने हाइतारे अदुदुना सिगी मतंग दा इन पब्लिक दा लाक्सनिंग बजे हुजिकसी अखोई सिगी पोजे ओइतारगदी हुजिकसी लैदिबा इरांग खिदैदा नाउ कमिंग बैक टू टॉपिक ते खतंग नाक्सिनजरा कांदा गवर्नमेंट ना कमाइना येंगप याय हाबगी पोटसिदा ngasi maksu mokoi dum irang gidum hodana khotana thoktana dum tawrei democratic measures ta democratic ki adugumba step ta sanction geni haiba taraga soduna kamain torok pay hujiksi moi de poche loin phangdre essential supply sing jambu phangdre aduna moi se yamna suki matik sathina khudang makta am sotha bagi pota adumain leire aduduna kano tawna ba sigi pose yana bai damakta ko gi free movement le hal habe pochim tu lai hai tare aduduna government na yenga kanda masi sing se loina mak ngasagi justice amachum peace to adai poto lakna bai damakta development se maru oibendana सिजे कुथिंगिला कुइने लैबदी यादबंदना का हाइबे स्वाइद नेगोशिएट तौरप याबगी रुम लाप याब्रा मरम दे कोइन मांग पंजकीबा मोइदे दुम तारिक माथोइ देसु गवर्नमेंट गी यासिनबा पुरेना पुंगुन मरि फादिंग दुम शटडाउन दुम दोसिन के ऑफम चु लै हाइ तारे कमाइन थंबिनी बाबू कोन मिला सम जु हम तेन हाइ तारे मसे जिका हारिबा मैम से गवर्नमेंट तौफम थोपसि तौहन्न बहनरबा देन आइना अपील अमा तौनिंगी आइखोइ मनुंगददि अदुम तौबनी कुकी लुचिंग मा चार्ज के लुचिंग मा सिंग अरुगा कना कना कोई के लोइना रंबको
Laiba Mayam Sida Cookie terrorist cookie Shindu Nataba Cookie senior citizen cookie like so haiba Mayam Mama no Tara Mukulama Topiro. May take it to talk Nagaki to talk and say community and Palamina, Pangal to talk. Try contra mona apilam tang the toxine. Masaina, I gave Maruma Pang, Hanagi, all Manipur Christian organization gave, or mean the heavy adre. Makok Matang were a machine. Got Pona Bada. Rosa, Adu Yam Pazine, I call it the Katang. Reserve lay call a canoe reserve lay by sea, Saga Hagido. No main gun point a keeper. Adu Taurano, no Mangatara Hiro. Aduga. We take it, I know Heli, I show my tail and hire, I do Manipuri and Hanning Bunny. I show my tail, Kanakalano, like Batara, Chesu, Kang there, the Senor citizen, Kang there, like Mam, Chetarakun, I hijack a Loni Yagani, Senor citizen, Gata, Aduga, Nakaki so hire, Pangal so hire, quite Puna, Pilanta Tominasi. The quick say, stop, what? Community Toba, Amana Toba, individual Toba, I could get a Yauri Vado, Mate Moratos who Mate terrorists, Cookie Moratos who cookie terrorists, Naga Moratos who Pangan Moratos who I could Morata Patavale, the Matu I could look tosi. Gamenda, I enjoy what open top of Torsi. Nataba, I could my am say, Amato Oina. Yanabi Nadana, Hanugumna Manipur say, Mitop, no top to look to Karaga, Mitop by door. Cookie mitop after and have the one where we may take mitop letter so Naga mitop letter so may take with him mitop letter Canada equality city home given afterni cookie maratadi Sunday lapang after away adu the Kairusi. I am the other mitop I was said for another high bat says sang to the labor simati Jati and Dana Loto Karasi Simayana Rasi Aduga. Chanti Puraknaba, separate administration Hibisimasu, Yaro the Baponina, terrorist organization, Sina Suna Karina Togjaba, and demand Togjaba, or Male, Machilo, Yaro the Vunichimachalo Tochi. Otherwise, I could Puna, Piltoraga, Daily, Drago, Hatidra, Pamacy, Pamdu Pam with the Rientai, Aduga Kupata, the Habi Adre, Adugo make it Portament Toraga, Masi Gamena. Big brother ki role se ai na chu chayani ohum gi mang de hai gara hoji ki present chief minister na chu hai mitei na big brother ki role logo da ni ya ba jati kuntra ke taruk na researching tam pola na mitei na big brother ki role logo da bani loina na big brother ki role lo ri ba ko na polap tasen na one of the government sina godfather na jo topam pom na government godfather ki role lo bi ho What father little no, Mr. Money, home which I would to Pacala. No, the CC Torre, no, I have a channel station, I cook Adu Tukumado, XMP or sorry, Adu or Madonna Tragadu, Tobuda to retire, IAS to IPS to Mutara, quick request or gap. Got to the Unibiro, the little Nazareth, Mr. Bangolo to Unibiro. I could escort Torga Porage. High venturing by Hero by Cody Pangage, sitting in there. Cooking the Suyagani, Soidana. Moi high about, yeah, a quite lady situation. She that Mogi Satiri and Harry do, Mammy Polaroid, Cookie Jogi, one of the leader. Amoko Pomoko Torga, the Yoram Bako. I check her higher lip into high with the address. Moiche, don't cookie out and me take him by a day, cookie, I even go. Me take out and cookie him by a day. I lady Bamisco, Pamisco, Yoram Colomasi, Mam Lake. Lady poaching chair. I say gunpoint, no, Harito. Gunpoint, do not have the Mate, the Karabu Paiko. No, Kamu as a quick Amulia, then a Karabu Kaidiaba, Cookie deep. Yam Sunjaba, to get that. Aduna Toro, Adoka Quay, Plito Si, Sakana Tobun Tokbalam be Chatpaya, Driba Kotri, Sisu Yana, but Torsi, Quay Mamma, Plitoraga, Highlands for my night, coming, not other. Moy cookie, the Moy may take it to the a quick cookie Punamutan take when an hungry child say, cookie terrorists, cookie who those who committed crime, terrorists, the wasn't terrorists, I would the Sagaja Libanate, Adubuneba, foreigner, Mapanisang Adubuneba,
adu maam chi pullaga tominasi government amtu di sinbiyo Okay, Papa. channel citizen mayam ukil mayam mai magi adudege journalist mayam CSO mayam adudege pongmi mayam adudege imai ben mayra paibe mayam cookie woman adu dain tobo mayam achi sillaga na aidi yagane kali sinbi na ba yaudre arang pham yaudre ko ise aduna ne ba aduna pulap punna ba amata jati kanu pulap ase amato na chinna ba yana na ba ko na bam changi majida sarkar na got phade ki role lo bi yu Okay, Papa. Ya, pasan Papa ngat hambi dia. Koi ki identity based politics sigi beyond akoi si kamaina political party sing je move tau ba ya gani masidai move tau tara gadi yam thina Papa ngu sik thambi ki bai tare. Afaba akoi lambi am jangsin ba punna ma pangalai na jangsin ba simedi akoi ngamdui ni haita do hujuk si current situation sira masing ngam da ba si ki posim su leide masina koi gi machet makai tan tholak pa tongan ba koi gi mai gi interest me amam lak pa si posi su leide na Oza Santa lakchani oza akoi gi Manipur gi political landscape se kamaina hujik tho iba ongoing conflicts na kamaina change to halak pa yai from time to time or maybe for permanently hatare hujik tho iba ongoing conflicts na Manipur gi political landscape se kari changes kari hong purak pa yana khale duga government sigi election sunak na mathang 2027 su lai bendana mahaki priority se security reconciliation aduga government hujiki current government se toina panba development hai tare kamain thambi ni oza आई मोट देखो इलेक्शन से बीजेपी गवर्नमेंट से मणिपुर इलेक्शन तौजे की किरमोय तौदबने पाइए खलम दो माले मरमदी मोगी 2029 की टारगेट अमित शाह थमीजे सी टारगेट से फंगे है तारगे वन पार्टी वन नेशन से सिमगा 29 सिमसु लेरेको सिना पॉलिटिकल नहीं अमदुना लालोगो लोसनी है टारगेट हम लेरेको अनि से फंगे न खन तारगदी आई वखंदा हुजिक लेरिबा इरांग से मचा मचा से तुम लेहलगाना मसागे मणिपुर से इलेक्शन तौद फिट होइते है पोची तानब तौरकदो मालेको सेकेंडली अदुई मथक अखोइना हुजिक अदुगी मथक तसु को अखोइना हुजि तौरिबा डिमांड अमसु लेरिबा मयाम पुन अपुन मगी ओइना को अखोइना हुजिक तौरिबा NRC की डिमांड से सिजु हम कॉम्प्लिकेटेड ओइबा डिमांड हमनेबा हदे अखोइ डिलिमिटेशन जे 50 इयर्स की ड्यू लेबिने को मसिगी डिलिमिटेशन जे नियम चुंबा सेंसस त तोंग ताटे को मसिजु अमुका कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन जे हेना चाथोको ओइदुनेबा ngasi da khabar yauriba election ngangkhalani haibisidi पंजाब की कंटेक्स्ट येंगकांदा खबर हापबो रंगदो माले को मणिपुर दि पीसफुल ओइबा सिचुएशन लाक्ट्रिमिना आईदी फ्यूचर इलेक्शन जे आई ओइनदि कैलकुलेट तौदा आईदी तौजदे हाय तारे हदि ओन तैनाबदा पार्लियामेंट एक अमा पास तौथोगा लई पालेबल लेगा जे सांगदो की जुगम पोतेबा अदि अमु अदु नत्रजो मुका पार्लियामेंट गवर्नमेंट जे मेच्योर हेलकांदा पीआर थमसु यायबा another 2 years kuma thamaga 2029 the election tahan mangameba adu bawdadi akhoi gi chance ama pire dana ko governor gi rule ama pire NB Singh ge ama pire khemchan honorable khemchan ge ama pire adu matung da PR ama pire kan noi ngamdrabani na noi chance ma pire haraga dum torposu yari poneba aduna ai gi wakhandadi ai ngai hai hobu jo ai jei duni ko political mandate che tongan na akhoi paliba lengak sina mi gi dagi su ka tamba ma changi ko मी इसे कमाइन तौगे ऑनरेबल खेमसान का मोई पाव फाउनब तारगसु मनुंगददी मोई अमत अदुम ओयेबा अखोई इसे कमाइन तौगे आइगा कुकी उंगा पाव फाउनरदी आइना खेमसान जे हुनबा नत्रगा बिरेन हुनबा नत्रगना आइना सेसो सिंग हुनबगी तबक से अखोई फजन चथे हाय तारे को पॉजिटिवली पोरपगी पोछि अखोई इसे सोंगम देबा ग्रुप अमना अमा सिदबा अमना अमा हात पसे अखोई कल्चर ने बसे को सिगी पोछि मैम साउंड लय अदुना पॉलिटिकल मैंडेट अमा लाकपा हाय बसे अखोई मैम गी नुसिनबा नत्रगा लेमिनबई मैंडेट अमा लाकपा हाय बसे साई आई फमी चौकरी विजन येंगदी यारोब अखोई लोअर लेवल की प्रॉब्लम से समना लॉ एंड ऑर्डर की कोंसाकुल की कोची की ट्रोग्लाउबी से लोअर लेवल की अखोई गवर्नमेंट तौजगदो मथौ हायर लेवल तौरीब ट्राइपार्टाइट टॉक मैम पीस टॉक मैम मोगी कनोद अखोई यूनियन होम मिनिस्ट्री का सानरीब वारी मैम ट्राइपार्टाइट टॉक 10 सूग्रब 3 सूग्रब 4 सूग्रब मोई यानगी मैम डिफरेंट लेवल दगी डिस्कशन से तौरकांदा पॉलिटिकली अखोइना अंडरस्टैंड तौरगा हाइरिबा लोअर लेवल सिना कमाइना हैंडल तौनी कना ऑर्गेनाइजेशन हैंडल तौनी लोकल गवर्नमेंट ना तौबा याबो ओइब्रा अदुगी कोऑर्डिनेट से कमाइ लाकनी देन हायर लेवल द लेबा अखोई ट्राइपार्टाइट टॉक देन यूनियन होम मिनिस्ट्री लेवल द सानबा अमित शाह का तौनबा अंडरस्टैंडिंग मैम देन प्रीवियस गवर्नमेंट का तौनबा मैम सी मैम जिना कनाना हैंडल तौदोरी के हाबजे लेबनद्री बौदी आई वाखंदा पॉलिटिकल मिसकैरेज से अदुम लेगने हाय तारे सुमाइन तमजे ओके सर
hujung lai Manipur ki situation se osagi mo thambi ke aduga ai closing di mangun janan do lak chaning se ja Manipur gi oina di hujik akoi gi political leader aduga akoi gi tongan ba society ki sobo thodang lori ba stakeholder sing civil society organization ki thodang sing aduga akoi gi role of the people as a whole hai tare asi adum lai mendana Manipur ki situation sida tang adum khara yam connecting sin biraga hai tare Manipur da hujik akoi ne am thina mathau ta se greater political consensus natre haraga stronger leadership kamai thambini ga ja koi gi politician sing hi political to basi moina koi gi vote ka ba sida yumpham roi wai chumi vote ka ga dam ne ba vote ka na bo na basi chumme ba adu vote ka na bo hona ba matam da Machiavellian theory si sum pal lei ba ends justifies the means na poroi phalo re je lambi de chumna la ga vote ka ba gi pam pam na to ba namfu hapu ni kang de adigi paisa hena chijin abni kang de chinjak yu pitak ni kang de ni saati bijam ni kang de toroga kaino toroga pambai do tawning ba phaba ba gira phataba to pambai myam chin laga mai pal poloi do mai pal oi ha adu chat pasina koi gi politics ki kino ji machat amoi ri ba vote card di power pa ya di sume akoi ana vote ka na bona biu lepadi kana ka dagi thabak to ya demna adu chumna yamna fair process am de laga thabak to biu haibane ba adu ne wakhal da mi gi mentality si moine nungda office ma sara office nungda maming ham basi am ngau le ba nungda ham badi matam gi kino dum mang gi ba I lamyan bi ra bo chamai maming am nungda ham de ba mai maming ngak ni khoi tori ba dik September thala ga mayam loi ira po lu ning sing na ne ba smaina leibam chang ya duna khujik sigi leri ba pochda khoi gi political gi uncertainty ma sum lei se hujik Manipur je ngang si kui de dra Manipur gi ran ti da mayam na sum chainari ba khon ri ba tong moi masen chaina ba na ta ba nakan da leiba mayam si loi yok chulaga moi dai ningai da bam phori si na ne ba aduna Manipur government gi marai bak se hujik si ka tambangam da ba phimam da lei ba karam kan da pr tham da at any moment da pr tham ba ya ba masi khang dana Manipur gi government gi kambu hujik rai sabha gi loi khre ko India gi magi tangkak si saru ohum thopai amom je chai ani khuding gi to ni rai sabha gi boche ko moi tu ten string du gi chani ga kunthra ni pal wang ni bot to de sia train thoi mana nominated oi ga da ko chani ku thai pa je chai ohum ji tu ten string masing si gi saru amom di chai ani gi bot to ne ba adu saru am gi handak chai ani gi matung to poi matung Manipur yang to gi loi khre ga dang kun to loi khre ko si matung da di Bharat Sarkar na Manipur da hujik irang het le ra ba kai mo moi hai ba da di PR khu da ga tham ya ba Manipur gi phim je wa ga si akoi gi hujik le ba akoi gi keno sin ki rem ga ne ba adu sidai da ma su le the PR si pa ma kang phum le ni hujik MLA mayam je de hujik ki moi gi hujik BJP am di mai chami ne party ha je ko atop di hai gum je moi gi da moi manga kha ta ni chaw ri je mantri wei ri je ko atai di pham chaw phung da mantri ji thong ni khang da mi na moi di PR la pa da moi su ayam ba pa mam do ma le ba akoi chama ne MLA wei min mani akoi ma na ngon kari heli sma na mantri wei da ma na du wei da ada wei da na ta won PR la na khai cheng suspended animation thamaga MLA ma na ga chama le min na bi pha po moi bo pa mam do ma le PR pa ma je yim bi ko adi chief secretary si PR pa ma ngoni si Manipur da DGP si PR pa ma ngoni mam di mayang na wei mi na ko adi governor PR pa ma ngoni security ba je PR pa ma ngoni adi ayam ba district ta tu si le me district sing le je di sing se am nan Manipur sing ni ko moi PR pa ma ngoni adi kuki ga bu PR pa ma ngoni adi PR pa ma sing ni yam khala abni na Manipur gi hujiki government gi marai bak si horen hayeng tambang am da phibam amada leirim ne ba aduga PR tamning bai government gi intention da Bharat Sarkar gi intention lei haji kai na kan da mi gi at kano gi tadu bi gi MLA NPP gi MLA NKCC 2025 gi January 3 pan da si gram ne ba adi 2025 gi January 3 pan da normal gi vote to bom to 2027 gi March di chai ani hen walim ne ba natra adu moi bot to bugi wakum so to ba kai nga to di kai na da PR tham do le bu na moi khalang ne ni time tham ba ya dore na ko adi phibon matam na yang da sum sang to ba ya ba adi bulgang gi party si 2026 khandak sahi ji gi February si honorable chief minister Khemcha na ga chief minister wor bu kui ding ngai ko tha ma khai mu le ga ma si gram ne ba adi February kun da si gram ne ba ma gi ju bot to bugi by election to bugi wa am yaw dre ba ji se adu da ga di basi Bharat Sarkar gi intention da anytime Manipur PR thamdo thamge thamnabo amagi kenomal lei have je akoina sum swai su pa ba ya ba ku pa ma da ko adu duna karigumba akoina hoji yeng ba ya ji athuba matam da cabinet expansion tawraba adu wedi Manipur PR ji lak to mandi hadi magi normally se kedo mali ten matam magi matam do bawdi ko adu karigumba cabinet expansion ji tawk ta ga di PR ji di yam pakap thap hoina ai khal khanje ba hoji bawdu cabinet expansion tawdraba si ani sidani yeng doni ko athuba matam da cabinet expansion tawraba PR gi lambi thape aduga kaiguma cabinet expansion tawda di PR percent run je lapagi lambi mai lakane aduna Manipur gi political jing se mathang da kani karoi khangbo na tinna de ra ti si mayam kana ni mayam tunare ni ko aduna
ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅ ꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯅꯝ ꯇꯥꯟꯗꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯁꯪꯒꯥꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯗꯤꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁꯤ ꯀꯜꯂꯛꯇꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯖ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯨ ꯐꯖ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯆꯠꯄꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯦꯕ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯁꯥꯕꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯃ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯁꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Okay, Ozat. Thank you so much. Ozat, yam fazan thambire Ozat. Hujik se government se lakana government je koi hujik government se tambangam da mong da lai habani aduga akhoi Manipur gi hujik lai riba government si aduga sanari politics se hai time na critical oi badu gumba juncture ama khakta lai bendana mathang da PR adum akhoi impose tawsilakadra haibe se tawsilakpa yabagi question su dum yam chaung lai aduna matam sangna conflict sum tawhalaga lai raba aduga political uncertainty sima dum masigi masak sima dum matam sangna utlaga laiba taragadi lakadori ba ki question si mayamna hujik hangap si haure effective governance sama natraga mune tangible oiba result khara putho akanda akhoi ki public ki support se moina phangpa ngamdoira natre haira kanda moi dum hana gi dum akoina haira ga lakpa tawgo samaina primarily moi gi political gi image building du dei da pot tu da adum laktaraga di kari orakane haba se haiba ngamdai fibam do laire maram aduna Manipur gi hujik lai ba akhoi gi political gi mai gi institution hai tai du kam si gi marai bak selibe agency political leadership khaktang na lepa yadabagi image su khaktang lepa yadabe podam su lai adu di collective effort am changi collective effort of institution civil society mamam lairi aduga citizen people of Manipur as a whole sigi pot magi apun bagi coordination tu masu gyam na chaung lai bendana masidai da koi gi rule of law aduga inclusive dialogue ka hairiba mayam se loina mak mathau ta bendana hojik si confidently hai da state sigi democratic future si akoigi political leaders singkina akoi mayon chumna yamna with sincerity hai tare mon holistic approach ang changsin bai mathau ta badu lei madu lei ta badu no mayam sina kai do bai ngam deino government na tawba yapa mayam taw den hangiba question si hegile phalakanda prajana pamba mawong da prajana ngai riba mawong ga thabak oina khara uthorakpa horakpa mikuptuni hai tare aduga koina tungsi state ke future si kamaina lakani haibagi koi positive in a positive way koi prajagi miyam ge koi wakhan chida fit tawang am duisi aduna huji koi ganwasida topic chu thamjari basi free movement for Manipur se it's a big question asoba question ni akoi home minister ma samak ne initiate tawraga mahana ga lauthoga hongdaba hona ki matam da kyara koi mai pa ki da fail oi grabani ngasi bo fail oi dana lairi mamak aduna free movement for CoTU sigi demand charter demand thamai se masidai sida government na kamaina yeng pa yai haiba poto aso bo hang ne ko yeng batari so with this not ngasi koi dole ki program si matang ngasi tension jare akoi ki thorama se ba saru ga video na mapung fan biki ba ngasi ki kai kumna ba panelist homak ojanando da santa amadi pabung mani ba mu ka sona thagat phang hayeng sulam da mase tube tongan bai su singi matang da nei na bi tan jadu akoi ki notice window dialogue ki forum na pudona lakjegi miyam sung soi ten meeting ta biu pumong pamuka na kurum jare Northeast window meaning tabiriba mayam punamakpu taramna okchari hauzik mapalamgi thapaki pau pijari ahanbada athubagi oina Dubai gi warehouse worker gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna presentable and good communication skill leibata natana masagi chahi kunmathoi dagina kuntrataret phawbada leiba oibigadabani hairiba thabak asigi pijariba khudong chabasing adudi per day 12 hours duty hours oijagani per week ta 6 days duty oijagani 2 years work visa pijagani loinana accommodation and transportation pijabata natana medical and insurance su pijagani hairiba thabak asigi thagi oiba salary lising kuntare tagi haujagani ani subada United Arab Emirates ke driver gi thabak kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyosingna Indian car license ka loinana Gulf ki license leiba oigadabani amasung basic English communication leigadabani hairiba thabak asigi Indian license paibiba miyoisingi thagi oiba salary di lising yankhai dagi haujagani Gulf license paiba miyoisingi thagi oiba salary lising yankhai manga dagi haujagani ahum subada Behran water park ki female retail staff tara kauri hairiba thabak asi apply to biningba miyoisingna retail experience leibaga loinana yamjabada 165 cm ki changda wangba oibigadabani thabak asi tauba miyoisingna piriba khudong chaba sing adudi accommodation transportation aduga duty meal su pizagani hairiba thabak asi thagi oiba salary
ꯂꯤꯁꯤꯡ 38 ꯍꯧꯖꯒꯅꯤ ꯄꯃꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ 7005273217 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 9366230077 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯠ ꯋꯤꯟꯗꯣ ꯇꯤꯚꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯍꯠꯇ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯆꯦꯀꯣꯟ ꯔꯣꯗꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ Sparkle Educational Service ki Career Counselor ki Female amasung Male ki ahangba post ani kauri Educational Qualification MBA loiba oigadabani Fresher amasung Experience leiraba miyoisingna apply tawbiba yagani Hena akupa marol ki damak 7005063196 natragana 9366230077 da contact tawbirao natragana aikoigi office Sparkle Educational Service, 2nd floor, Northeast Window TV Building, Hata, New Chikon Road, Imphal East, Manipur da Lengsin Birao.